א גוט מארגען, דאנערשטאג פרשת חוקת בלק, מען גייט לערנען היינט יעצט חק לישראל, יום חמישי פרשת חוקת, היינטיגע שיעור איז געספאנסערט געווארן דורך ידיד נפשי זאבי פריד, זאבי פריד איז א ידיד און א גוטע מענטש און א גוטע איד, און די זכות פון די תורה וואס אלע אידן לערנען זאל די אייבערשטער געבן הצלחה אויף אלעם וואס ער טוט, און ער זאל זען נחת און זיין געזונט און אלע גוטע זאכן, זאל זיין אייביג happy און צופרידן. זאגט די הייליגע תורה אונז גיימער אריין dive ן גלייך און מ'וועט לאזן די סחורה אינדערמיטן, און מ'וועט ארומקריכן פון איינס צום צווייטן, אזוי ווי איך האב צוריק געהערט פון נעכטן האבן מענטשן זייער הנאה געהאט פון אלע אינטערעסאנטע מעשות וואס איז געווען, און איך ווייס נישט וואס איז געשען נעכטן, ס'איז געווען עפעס זייער emotional, מענטשן האבן מיך געזאגט זיי האבן זיך צעוויינט אינמיטן, עפעס איז געווען עפעס א energy וואס איז ס'איז עפעס געווען די הייליגע צדיקים זענען מעורר פאר אונז. so לאמיר אריינגיין דא, איינער האט מיך געזאגט אויך אז ס'איז א מורא'דיגע שלום בית tool פאר אים, ווייל ער מיט זיין ווייב זיי אייביג טענה'ן זיך, יעדע זאך וואס ער זאגט איז זי נישט צופרידן, וואס זי זאגט איז ער נישט צופרידן, און זיי האבן געהאט לעצטנס א חתונה וואס האט גענומען א שעה און א האלב די וועג, און ער האט באשלאסן ער צינדט עס אן, ער איז געווען זיכער זי גייט זאגן לעש עס אויס, ווייל וועלכע מוזיק ער צינדט אן הייסט זי אויסלעשן, און ווען ער צינדט אן נייע זאגט זי אויסלעשן, און ווען זי צינדט אן דאס הייסט, בקיצור זיי קומען זיך נישט אויס אפילו וואס זאל ארבעטן אין די קאר, ער האט עס אנגעצינדן, ער איז געווען גרייט ער וועט הערן פינף מינוט און זי גייט זאגן לעש אויס, ביז דערווייל איז זי געווען זייער אינטערעסירט און זי האט עס אויך אויסגעהערט, און זיי זענען געבליבן די גאנצע וועג הערן דאס, און ס'האט זיך נאך געענדיגט נאך פאר זיי זענען אנגעקומען, האבן זיי נאך געהאט צייט צו discuss ן, און זי האט געזאגט ער האט שוין לאנג נישט געהאט אזא civil conversation מיט זיין ווייב, ס'האט זיי געברענגט צו צו thought provoking, טראכטן איבער טראכטן וועגן דעם, discuss ן דאס, רעדן וועגן דאס, און זיי האבן agreed מער ווי זיי האבן ever agreed before. so, תורה קען מאכן ברענגען שלום, דרכיה דרכי שלום, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום, קען מען טייטשן דרכיה ווען מ'גייט אויף די וועגן און מען הערט צו תורה, איז דרכי נועם, ווערט די וועגן איז געשמאקע וועגן, און דעמאלטס וכל נתיבותיה, אלע highways, אלע traffic וואס געווענליך fight מען זיך ארום, איז שלום, איז אלעס בשלום. Isn't that beautiful? Thank you very much. זאגט די הייליגע thank you very much for thanks, וויאזוי גייט עס? Thank you for attention for this matter? To this matter, זאגט ער, אונזער ירום הודו. זאגט די הייליגע תורה אין קאפיטל י"ט פסוק כ"ב, וכל, און יעדער, דאס הייסט יעדע זאך, א כלי אדער א עסנווארג, אשר יגע בו הטמא. וואס האט שוין גערעדט נעכטן און אייערנעכטן אויך, אז די טומאה איז א אינטערעסאנטע זאך טומאה, ווייל קויס מ'קען עס נישט זען, ס'איז א complete spiritual זאך, אבער ס'איז זייער catchy. ס'איז דא, עס ווענדט זיך טאמער touch ט מען, טאמער איז אין איין אויל אין איין אויל. so דא רעדט מען פון יעדע כלי אדער יעדע עסן וואס האט נאר אנגערירט צו א טמא'נער, וואס איז טמא געווארן פון א מת, און וועט עס אנרירן, יטמא, וועט ער זיין טמא. מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, ס'איז דא אב הטומאה, ס'איז דא הרי יטמא והנפש הנוגעת, און די נפש וואס רירט אן דעם טמא מת, תטמא עד הערב. זאגט רשי פון דא לערנען מיר אונז ארויס, אז א מת איז אבי אבות הטומאה, און דער וואס רירט אן איז אן אב הטומאה, און ס'איז מטמא דעם מענטש. און די אלע זאכן וועלן מיר שוין אויסלערנען. אינטערעסאנט רשי זאגט ענדיגט יעצט דא, קודם האב איך מפרש געווען לויט פשוט פשט, יעצט וועל איך מפרש זיין לויט די די מדרש אגדה מיסודו של משה הדרשן, און הייבט מען פון אן אויף ויקחו אליך, און אלעס איז משל'ס פארוואס ס'איז רויט, פארוואס ס'איז גאנץ און פארוואס ס'איז א פרה אדומה, אלע זאכן האט א reason לויט די מדרש און ס'איז זייער זיס אינטערעסאנט. טוט מען ער זאגט די תרגום. כל דיקרב בית מסואבו יהא מסואב זאל זיין טמא ווען איינש דיקרב ביי יהא מסואב עד רמסו. זאגט די תורה ווייטער, די תורה הייבט זיך אן א נייע פרשה יעצט, די פרשה גייט מען פארציילן יעצט נאך אלע פערציג יאר אין מדבר, ארבעים שנה הוקד בדבר, און מ'האט זיך געענדיגט שוין די נאך נאך די פערציג יאר וואס מ'האט שוין ארום געבלאנדזשעט, קומט מען שוין אן צו דעם promised land, אבער ס'גייט נאך ווייטער פאר, ס'גייט נאך ווייטער פאר אינטערעסאנטע זאכן, משה און אהרן'ס שוועסטער מרים, די מרים הנביאה, אוי וויי, זי איז אוועק פון דער וועלט, און אין איר זכות איז דאך געווען א באר וואס האט געגעבן וואסער פאר אלע אידן, אבער אזוי ווי זי איז אוועק, שוין מער נישט געווען קיין וואסער. האבן די אידן ווייטער זיך אנגעהויבן צו קריגן אויף משה און אהרן, און לאמיר זען יעצט אריין אינעווייניג אין פסוק, ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין, ביז אנקומען מדבר צין בחודש הראשון אין די ערשטן חודש, וועלכע איז די ערשטע חודש? חודש ניסן, אין די ערשטע חודש אין די פערציגסטע יאר, וישב העם בקדש, און די עולם איז אויפגעהאלטן געווארן דארטן, מען האט זיך געזעצט דארטן אין קדש, ותמת שם מרים, און מרים איז דארט געשטארבן, ותקבר שם, און זי איז דארטן באערדיגט געווארן. ועשו בני ישראל כל כנשתו, למדבר דצין, בירחא קדמאה אין ערשטן חודש, ויסב עמה ברקם, און די עולם האט זיך באזעצט דארטן אין רקם וואס איז קדש, און מיתת תמן מרים, און מרים איז דארטן געשטארבן, והתקברה תמן, און זי איז דארטן באגראבן געווארן. ולא היו מים לעדה, און וויבאלד זי איז געשטארבן איז שוין אוועקגעגאנגען די זכות פון די באר מרים, אזוי ווי פון דא פון די פסוק זעהן מיר אונז אז די זכות איז געווען וועגן איר, ווייל זעהט דאך ביז יעצט איז געווען געהעריג וואסער, און יעצט איז נישט געווען קיין וואסער, ולא היו מים לעדה. ויקהלו, און זיי האבן זיך פארזאמלט על משה ועל אהרן, אויף משה און אהרן, ולא הוה מיא לכנישתא, ויתכנשו על משה ועל אהרן, וירב העם, און דאס פאלק האט זיך געקריגט עם משה מיט משה ויאמרו און זיי האבן אזוי געזאגט, לאמר, אזוי צו זאגן, אוי ולו גווענו בגוע אחינו לפני ה', הלוואי וואלט מען ווען אויסגעגאנגען און געשטארבן אזוי ווי אונזערע ברידער אלע זענען געשטארבן דא, די דור המדבר און אלע זענען אויסגעשטארבן פון די וואס זענען געווען אין די אנהייב פון די פון די פון די פון די פערציג יאר, הלוואי וואלט מען אונז אויך אויסגעשטארבן, וואס לעבן אונז אונז האבן נישט קיין וואסער, שטארבן פון דארשט, דאס קען מען נישט. און צו, זיי האבן זיך געקריגט, עמו די פאלק עם משה מיט משה ואמרו למימר, הלוואי, הלוואי די מיתנא וואלט מען געשטארבן במותא דאחנא, אויב די ברידערס פון אונזערע ברידערס קדם השם, פארן אייבערשטן וואס האט זיי געשטראפט, ולמה הבאתם את קהל השם אל המדבר הזה, פארוואס האט אונז דער אייבערשטער אהער געברענגט דא, אוי, אל המדבר הזה, צו דעם מדבר למות שם, דארטן צו שטארבן, אנחנו, אונז, ובעירנו, און אונזערע בהמות, אונז האבן נישט קיין וואסער צו מען אויסגיין. למה העלתן את קהל ה' למדבר הדין, לממת תמן, אנחנו ובעירנו, וואס וועט דא זיין? אונז וועלן שוין זעהן מארגן וואס איז פארגעקומען. אבער לאמיר גיין ווייטער אין נביא. אין נביא האלט מען יעצט דא אז יפתח הגלעדי זאגט שוין זיינע זיינע שלוחים שיקט ער שוין פאר פאר דעם דעם ווי הייסט ער נאר די מלך פון פון עמון פון די בני עמון און זיי האלטן אינמיטן discuss ן דא צו וועמען געהערט דאס לאנד וועם מען fight זיך פאר. ער זאגט געב מיך צוריק מיין לאנד, און ער זאגט יפתח זאגט וואס הייסט דיין לאנד, דאס איז דאס פון סיחון, סיחון איז מייניגע, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם, סיחון האט זיך גע fight דעמאלטס האבן נישט געלאזט אדורך גיין, אזוי האט מען געזען די פרשה, און ער זאגט אונז פאר וועם האסטו גע fight מיט דא, זאגט די פסוק אזוי וירשו את כל גבול האמורי, ער פארציילט ווייטער, זיי האבן געירשנט די גאנצע גרעניץ פון אמורי, מארנון ועד היבוק, פון די דרום זייט ביז די צפון זייט, די צוויי rivers, from the river to the sea, מארנון ועד היבוק, און מן המדבר, און פון די מזרח זייט, ווייל די מדבר דארטן איז אין מזרח, ועד הירדן, דאס איז ביז ארץ סיחון דארט ביז מערב זייט, ויריסו את כל תחום אמוראה, מ'האט געירשנט די גאנצע וועלט מארנונה ועד יבקה וממדברה ועד ירדנה, ועתה און יעצט, ה' אלוקי ישראל, דער אייבערשטער דער גאט פון די אידן, הוריש את האמורי, האט געמאכט ירש'נען דעם אמורי מבני עמו ישראל, הוריש, ער האט פארטריבן, ער האט פארטריבן דעם אמורי מבני עמו ישראל, פון די פאלק ישראל, ואתה תירשנו, און דו ווילסט די לאנד ירש'נען? seriously? איך אן השם אלקא דישראל טאר איך יעשה מרעה מקדם עמי ישראל ואת מדמר אמרתו ווער האט דיך גערופן ווי קומסטו אריין פאר דעם? האלא האלא את אשר ירשך ירשך את אשר ירשך כמוש אלהיך אז זיי האבן געהאט א אפגאט וואס זיי האבן געדינט און עס האט געהייסן כמוש זיי זיי ווען זיי האבן געוואלט oh my gosh האבן זיי געזאגט oh my כמוש, זיי געווען oh כמוש, OCM, און דער כמוש האט זיי גארנישט געהאלפן אדער פארשטייט זיך איז געווען א געטשקע געווען א plain א געטשקע עבודה זרה, ער זאגט האט ער געוואלט חוזק מאכן האט ער געגעבן א jab אויף זיי אויך, יא יא ענקער כמוש, ענקער כמוש האט ער געראטעווען און געגעבן אזא בלינק מיט די אויגן, כמוש, אזוי ווי הלא את אשר ירשך כמוש אלהיך אותו תירש, וואס דער כמוש האט ענק מאכן ירש'ן, דאס טוט ירש'ן, okay? Deal? און ואת כל אשר הוריש השם אלוקינו מפנינו אותו נירש, וואס איך, לאמיר מאכן אזא deal, דו דאווען צו דיין כמוש. כמוש! דיין כמוש וועט דיך מאכן געווינען, האסטו געוואנען. deal! און איך דאווען צו מיין באשעפער השם אלוקי ישראל, און אז דער אייבערשטער וועט אונז מאכן עס ירש'ן, העמיר עס ירש'נען. זייער simple. אין אנדערע ווערטער געזאגט, ער האט דיך נישט געהאלפן פון סיחון דיין כמוש, עפעס האט ער דארט דארט פארשלאפן דעמאלטס, ער האט דיך פון דיך אויך נישט, פון דא האט ער דיך אויך נישט געהאלפן, so בארואיג דיך. האט ער אזוי געטשעפעט אזוי אויכעט, ואת כל אשר הוציא השם אלקינו מפנינו אותו נירש, הלא ית דיחסיננך כמוש תאוותך, ישי תחסן, דאס קענסטו צו ירש'נען, וית כל דטרח יעשה להנו מקדמנו, וואס דער אייבערשטער וועט אונז מאכן ירש'נען, ישי נירש, דעם ווען מען אונז ירש'נען. ועתה און יעצט, הטוב טוב אתה מבלק בן ציפור מלך מואב, ביסטו דען בעסער פון בלק בן ציפור וואס איז געווען דער קעניג פון מואב, הרוב רב עם ישראל אם נלחם נלחם בנו נלחם בם, האט ער האט ער זיך דען געקריגט מיט די אידן, האט ער דען מלחמה געהאלטן מיט זיי? יחאן, הטוב טוב את מבלק בר ציפור מלכה דמואב, המעידן דן עם ישראל עם קרובו אגיח בהון, דא זעהן מיר אונז אויכעט אז אז די חוקת און בלק ווערט אויכעט, אסאך מאל זעהט מען אין די הפטורה וואס האט צוטון מיט די פרשה, דאס איז בעצם פאר די הפטורה פאר חוקת, אבער ער ברענגט שוין אריין בלק אויך בן ציפור, so פאר די אלע וואס לערנען חק נאר בלק, נאר חק, חוקת, האט מען שוין אריינגעשמוגלט דא אויך בלק. ועתה און יעצט. בשבת ישראל בחשבון ובנוסעיו, אז די אידן האבן געוואוינט אין שטאט אין חשבון און ובנוסעיו און אלע דארטן אין די שטעטעלעך און די דערפער דארטן, ובערוער און אין ערוער ובנוסעיו און אירע דערפערלעך דארטן, ובכל הערים אשר על ידי ארנון, און אין די אלע שטעט וואס זענען ביי די ארנון, שלש מאות שנה, שוין 300 יאר וואס מען וואוינט דא, פון ווען מען איז אריינגעקומען דא, ומדוע לא הצלתם בעת ההיא, יעצט האסט זיך אויפגעוועקט, ווי ביסטו געווען? אז טאמער ס'איז דיינס, פארוואס האסטו נישט געגעבן fight דערויף א גאנצע צייט ביז יעצט? רש"י איז מסביר זייער אינטערעסאנט דא וויאזוי ס'איז געווען 300 יאר דא. זאגט ער פון די אידן זענען אריינגעקומען פון יהושע ביז יפתח איז געווען 300 יאר. ער איז מסביר וויאזוי ס'איז געווען פונקטליך, ווייל ס'איז געווען שופטים, ס'איז געווען judges, פון ווען מ'איז אריינגעקומען, יהושע האט קודם אנגעהויבן, ווען יהושע איז אוועק, יהושע איז געווען וויפיל יאר? יהושע האט געפירט דעם פאלק 28 יאר. עתניאל איז געווען נאך יהושע? דו האסט נישט געהערט פון עתניאל, אמת? נישט אזוי famous געווען. איינס נאך, ער געווען די, ער געווען, ער האט גערופן יהושע דער רבי זכרונו לברכה. ס'טייטש, ער געווען די דריטע פון נאך משה. משה, יהושע, עתניאל. עתניאל איז געווען פאר 40 יאר איז ער געווען. און נאכדעם איז געווען אהוד. Not to be confused מיט קיין באראקס, מיט קיין דאס. אהוד איז געווען 80 יאר. וויאזוי איז געווען 80 יאר? ער איז געווארן אלס יונגל? זעט אויס, דארף לערנען אלע די history. אלעס צוזאמען אין די 48. האלט מען שוין וויפיל? 148. 148. אה רגע, אין 18 יאר איז געווען, אוי יא, nice. האלט מען ביי 148. נאכדעם איז געווען א מורא'דיגע היסטארישע זאך, א פרוי וואס האט געלידעט. די אלע מענטשן די היינטיגע זענען progressive, זיי try, אמעריקע טרייט שוין צו האבן א פרוי leader פאר יארן לאנג, ס'גייט זיי נישט. גראדע האט מדינת ישראל געהאט שוין גאלדע מאיר. אבער, איך בין נישט אין שבת גערעדט. But די די אין די אין די אין די גויאישע וועלט צו האבן א גוי א פרויענישע leader ווי דאס געהערט אן די אידן האבן שוין געהאט דאס דעמאלטס דבורה הנביאה דבורה הנביאה האט געמשפט פאר 40 יאר איז זי געווען האט זי געמשפט אידישע קינדער האלט מען שוין ביי 188 נאכדעם איז געווען 7 יאר איז געווען וואס איז געווען אונטער געטענט אונטער מדיין און 40 שעה 40 יאר געווען פון גדעון און דריי פון אבימלך, האלט מען שוין ביי 238 יאר. נאכדעם געווען 23 יאר פון תולע, און 22 יאר פון יאיר. און 18 יאר פון די בני עמון ווי אונז האלט מיר יעצט, ווילאנג יפתח קומט אריין אלס די hero דא, האלט מען דא ביי 300 יאר, פונקטליך אויפן חשבון. שוין, יעצט לאמיר אריינגיין דא, כד יתיב ישראל, כד יתיב ישראל בחשבון, ובכפרנההו, אין די כפרים, אין די דערפער, ובערוער ובכפרנהו, ובכל קרביו, אין יעדן שטעטל, דעל תחומי ארנון, וואס זענען געווען ארום דארטן אין די גרעניצן פון ארנון, איז געווען תלת מאה שנים 300 יאר. און מאדיין לא שספתן בעדנה ההיא, פארוואס האט ער זיי נישט מציל געווען ביז יעצט? און דא ענדיגט ער וואס ער האט געזאגט די נדר, אה, so, אה, די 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 הפטורה גייט ווייטער? די נדר, האסט אנגעפאנגען אן א ווארט וועגן די יא, נדר. די הפטורה גייט ווייטער מיט די מעשה וואס איז פארגעקומען דא, זייער א spooky story, און ס'ווייזט ארויס זייער שטארק ווי שטארק מ'דארף וויסן הלכות. אז מ'ווייסט הלכות נאך יום שישי איז צו זען אז ס'גייט ווייטער. Okay. אז ס'איז דא אינטערעסאנטע זאך וואס איז געווען דארטן, אז דער ער האט געמאכט ער האט געוואנען די מלחמה דארטן און ער האט געזאגט, אויב רבונו של עולם אויב איך געווין די מלחמה, איך גיי ברענגען א עולה די ערשטע זאך וואס ס'גייט אריינקומען, מ'קען אריינקוקן די סוף פון די פון די פון די הפטורה, ווי האלט מיר אונז? בשבט אב ועשי, ואנכי לא חטאתי לך ואתה עושה אתי רעה להילחם בי, ישפט השם השופט היום בין בני ישראל ובני עמון, די אייבערשטער זאל אונז משפט'ן, לא שמע מלך בני עמון אל דברי יפתח, דער מלך בני עמון האט נישט צוגעהערט דברי יפתח אשר שלח אליו, ער האט זיך נישט דערשראקן, ותהי אל יפתח רוח השם, און יפתח האט גערירט דעם אייבערשטנ'ס די שכינה גערופן, ויעבר את הגלעד, און ער איז אריבערגעגאנגען צו דעם גלעד ואת מנשה, ויעבר את מצפה גלעד, און ממצפה גלעד עבר בני עמון. וידר יפתח נדר לה', און יפתח האט געמאכט א נדר פארן אייבערשטן ויאמר געזאגט אזוי, אם נתן תתן את בני עמון בידי, אויב וועסטו דער אייבערשטער איבערגעבן די בני עמון אין מיינע הענט, דעמאלטס מאך איך א נדר אז איך גיי ברענגען א קרבן, אבער נישט סתם א קרבן, והיה היוצא אשר יוצא מדלת ביתי לקראתי, דער וואס וועט ארויסקומען דער ערשטער פון מיין טיר פון מיין הויז ארויס קעגן קעגן מיך, בשובי בשלום בני עמון ווען איך וועל צוריקקומען בשלום פון די בני עמון, והיה לה', וועט עס זיין פארן אייבערשטן, והעליתיו עולה און עס וועט זיין א עולה. פארוואס? ער האט געהאט א ציג וואס איז געווען זיין pet, און ער איז געווען זיכער אז די ציג וועט ארויסקומען בע די ערשטע זאך, so וואס איז געשען איז אז ער קומט אן צוריק ויעבר יפתח על בני עמון, און יפתח איז אריבערגעגאנגען בני עמון להילחם בם ויתנם השם בידו, אין איין פסוק פארציילט ער די גאנצע זאך אז ער האט געוואנען. אין אנדערע ווארט ער האט געכאפט א צוויי געזונטע שמיץ האט דער יפתח געגעבן, יפתח האט געהאט muscles, און יפתח קומט אריין און האט געהאט אזא הצלחה, און ער האט געוואוסט איין זאך ער קומט צוריק און ער גייט דא קער נעמען, ויקם מערוער ועד בואכה מינית עשרים עיר, ער האט ער האט זיי צושלאגן פון די שטאט ערוער ביזן אריינקומען קיין מינית עשרים עיר, 20 טעג, ועד אבל כרמים, און ביזן פלאץ פון די וויינגערטן, מכה גדולה מאוד, געפערליכע מכות, ויכנעו בני עמון בני, בני עמון האבן אויפגעווארפן א ווייסן flag, זיי האבן זיך אונטערטעניגט מיט בני בני ישראל. דא ענדיגט זיך די הפטורה, but די מעשה ווייטער איז גאנץ א spooky story, ווייל ער קומט אן אהיים, ער איז געווען זיכער אז די טיר גייט זיך עפענען און די ציגעלע גייט ארויסקומען, און די טיר עפנט זיך אויף און ער ווייסט okay מיין עולה קומט צו גיין, ביזדערווייל איז געווען זיין קליינע טאכטערל איז געקומען צו לויפן דארטן, טאטי! טאטי! און ער גייט oh my דאס איז די טעם. און now, וויבאלד ער איז נישט געווען קיין גרויס תלמיד חכם, און נישט געוואוסט אז מען קען דאס מבטל זיין די נדר, און מען קען, ס'איז דא היתרים מען קען דאס, איז ער ליידער לויט איינע פון אסאך פון די פשטים איז אז ער האט נעבעך טאקע געברענגט פאר עולה זיין טאכטער. ס'איז דא פשטים וואס זאגן אז ס'איז נישט קיין פשוט פשט, אז עס עס האט איר abandoned, אויך נישט צופיל בעסער, אין א מדבר, בקיצור, ס'איז געווען א scary זאך, און ס'איז אלעס געשען נאר וועגן דעם, און נאכדעם פארציילט מען אז ס'איז געווען קומען שטראפן ווייל יפתח האט דאס געטון, אז ער האט געפאלאוט און נישט מבטל געווען די די שבועה, האט ער געכאפט פאר דעם שפעטער. בקיצור, מ'דארף אייביג טראכטן what די next step איז, what די next move איז, און און דאס זאג איך אייביג אסאך מאל, ווען מ'ווייסט נישט, ס'איז אייביג דא איינער וועם מ'קענסט פרעגן. קענסט אייביג פרעגן, אמאל איז דא הלכה זאכן וואס א מענטש ווערט דערשראקן, אוי איך טאר נישט יעצט, איך טאר נישט, פרעג, פרעג א שאלה, איך האב געהאט אמאל א מעשה פון איינער וואס האט געהאט א family fight, רחמנא לצלן, דאס הייסט די טאטע, דאס הייסט זיין שווער, האט נישט געוואלט אז זאל גיין צו א family member'ס שמחה, וועגן עפעס א אייגענע זאך וואס ער האט, ער האט געלאזט א message אויף זיין family group, קיינער פון די קינדער האבן נישט קיין רעכט צו גיין צו די שמחה, נאר די קינדער האבן נישט גארנישט קעגן די משפחה member, ס'איז א ס'איז א אייגענע זאך וואס ער האט מיט מיט דעם. זיי האבן זייער ליב די פעטער, זיי האבן זייער ליב די מומע, זיי האבן זייער ליב די די family. וואס גייט דא פארקומען? און די קינדער ממש זיך אויסגערעדט צו די צו די מאן, וואס טו איך דא? איך וויל זייער שטארק גיין, אבער די אנדערע זייט כיבוד אב ואם, טאר נישט, כיבוד אב ואם. האט ער געזאגט, מ'דארף פרעגן דעת תורה. מ'דארף פרעגן דעת תורה, דאס איז א דעת תורה. און ער האט געפרעגט דעת תורה, דעת תורה זאגט שוין, דו קענסט רואיגערהייט גיין. וואס הייסט אבער? אז דו פרעגסט דעת תורה קענסטו באקומען clarity, די די זיי וואלטן געווען אויס מענטש, זיי גייען נישט, עס וואלט געווען א גאנצע הו הא, די משפחה גייט נישט וועגן אז יענער האט עפעס א א קאנפליקט, און די קאנפליקט איז אויך, דאס איז אפגערעדט שוין, I guess די רב די רב האט שוין איבערגערעדט מיט אים וואס וואס ווי ווען, אבער עס קומט אמאל א דעת תורה, און אמאל דארף מען אויך נוצן אייגענע דעת תורה, אפילו מען גייט נישט מיט די פיפטע שולחן ערוך, דארף אליינס נוצן דעת תורה. so mean to say איז, מען קען נישט סתם אזוי תמימות'דיג זאגן, מען טאר נישט, ווער נאך טוט אזוי, מען בום ד ד ד, און וועגן דעם האט זיך עס געענדיגט. דארפסט זען וואס די ריכטיגע זאך איז, what's די priority, what's די right thing to do. Anyways, so, ווי האב איך געהאלטן דא? יא, מען גייט יעצט אריין אין תהלים, מענטשן, איינער האט מיך געזאגט אז. איינער, איך האב געהאט צוויי אינטערעסאנטע comments לעצטנס, איינער זאגט מיר איך האב געהערט אז, איך הער אסאך ווען דו זאגסט אז מענטשן האבן זייער ליב די די זוהר פון דיך, זאגט ער ווילסט עפעס הערן, מיך האט געכאפט די עיקר זייט איך הער דיין שיעור, נביא, און זייט דעמאלטס האב איך שוין שיעורים אין נביא, איך איך זאגט ער איך האב געלערנט אין סאטמאר, מ'האט געלערנט מיט אונז אביסל שיעור שופטים, און שמואל א', און that's it. ער זאגט אבער זייט איך לערן די הפטורה מיט מיט די חק, האט מיך עס געגעבן אזויפיל חשק אז איך אנגעהויבן צו לערנען מער נביא. און א אנדערע האט מיך געזאגט א עקסטערע דאס אז זייט איך האב אנגעהויבן צו פארלערנען תהלים, זאגט עס תהלים אנדערש, ווייל ער הייבט אן צו קוקן אליינס אין די תהלים, כאטשיג וואס מ'האט נאכנישט געלערנט נאר אפאר קאפיטלעך, ער קוקט שוין אריין יעדן קאפיטל תהלים אנדערש אויף א אנדערע אופן. און די מערסטע וואס איך האב הנאה געהאט פון די לעצטיגע messages וואס איך באקום איז אפאר מיט די זעלבע theme, מענטשן וואס זיי זאגן אז, איך האב עס שוין געהערט פון אנהייב אויך אבער איך דערהער עס נאך מער און מער, אז די תורה, די טעקסט פון די תורה פלעגט זיי אזוי trigger ן, סתם, זאגט די גמרא, איך קען שוין נישט הערן, נו, מילא, זאגט די משנה, די גאנצע זאך, די תנועה האט זיי געכאפט אזוי אז ס'האט זיי גע hit אויף אזא traumatic אופן, אז די innocent גמרא, די innocent חומש, וואס האט אים גארנישט געטשעפעט, האט ער נישט געקענט מער רעדן צו דעם, ער האט נישט געקענט הערן אפילו קיין שיעור. און יעצט ער הערט צו די שיעור און ס'געט אים א גאר א, ער הערט עס פון פון אונזער חק שיעור, און ער, ס'געט אים אן אנדערע אנדערע בליק. זאגט מיך איינער היינט אז latest talks פון פנחס רב האט עס געהאט א שמועס מיט איינעם און גערעדט וועגן trauma, זאגט ער אז דו ווילסט הערן א שיעור וואס האט נישט קיין trauma, עטס ווילטס reframe ען די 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 מסכתא, די תורה זאל קענען reconnect ן, הערט צו חק לרבי יואל, און ס'איז אמת, כ'האב א bunch מיט מענטשן וואס זיי זאגן דאס, און אז איך הער עס יעצט פון נאך איינס האט מיך עס געגעבן א שטארקע חיזוק, so מ'דארף עס בעטן די טויגליכע זאלן עס נאכקוקן און אריינשיקן, זאל מען עס הערן. טאמער דו ווילסט לערנען היינטיגע צייטן אן קיין pain, watch יואלי לעבאוויטש'ס שיעור אויף חק. דעמאלטס וועסטו נישט האבן קיין pain. דאס איז די בעסט פון די בעסטע שיעורים online וואס דו קענסט אויסהערן יעדן טאג. על כל פנים, so מ'האט אנגעהויבן יעצט אריין דא אין תהילים, אין די קאפיטל אליינס, מענטשן פלעגן מיך זאגן אז די הודי לה' כי טוב כי לעולם חסדו, מכות, מ'האט געדארפט בענטשן גומל נאכן הודי אליינס, וואס פאר ציפעס מ'האט געכאפט, און ווען זיי וואלטן געטייטשט די ווערטער, די הודי לה' כי טוב, ווי amazing ס'איז, ס'קומט אריין, כ'האב געהאט די וואך שבת אין די mountains, און ס'איז געווען א גאנצע גרופע אידן דארטן, און כ'האב פאר, מ'האט מיך צוגעשיקט צו קבלת שבת, איך האב געזאגט פאר דעם לאמיר אביסל רעדן, און צו מ'האט געשמועסט וועגן דעם הודי, וועגן די קבלת שבת, זיי זענען געווען, זיי האבן געזאגט זיי האבן נאך קיינמאל נישט געהאט אזא קבלת שבת און זיי גייען קיינמאל נישט האבן די זעלבע קבלת שבת ווי אמאל, because ס'האט connected צו עפעס beautiful, עפעס וואס איז אמאל געווען stressful און ציפעדיג איז געווארן beautiful. so יעצט גיימיר עס אריינגיין דא ווייטער אין די קאפיטל קז, מ'האלט שוין פסוק טז, און מ'האט expressed יעצט די אלע פיר זאכן וואס מ'דארף בענטשן גומל אויף, וואס דאס איז וואס דער בעל שם הקדוש האט געהאלטן אז יעדע איד גייט דאס דורך יעדע וואך און יעדן טאג גייט מען דאס דורך, מענטשן זענען פילן זיך אין תפיסה, מען פילט זיך קראנק, מען פילט זיך די אלע זאכן, אבער מען בעט דעם אייבערשטן און מען קומט ארויס פון דעם, און מען דאנקט די אייבערשטער, און מען קומט ארויס פון דעם דאנקט מען די אייבערשטער, און אז מען לעבט אזא מין לעבן פון gratitude, מען לעבט א גאנצע לעבן פון בעטן, עס טייטש surrender ן, איך בין נישט דער וואס פירט די וועלט, די אייבערשטער פירט די וועלט, און האבן דאנקען די אייבערשטער, און מען פירט, און שכוח פאר דעם. wow, האסט געברענגט א instrument אויכעט? ניין, okay, דו ביסט די instrument. לחיים, לחיים. so גייט מען אריינגיין דא, מען ענדיגט יעצט דא מיט די מיט די חלק פון די וואס גייען אין תפיסה. עס איז גארנישט. די חלק פון די תפיסה. so די תפיסה, א מענטש איז אין תפיסה, ער איז locked in, ער זעט נישט קיין וועג ארויס. און איך בין שוין געווען אסאך מאל גיין באזוכן, מ'האט שוין נעכטן גערעדט אין תפיסות, און מענטשן זיי זענען, עס איז ממש אויבער די עצות, מ'פרובירט, מ'שיקט צו די governor, מ'שיקט צו דעם פרעזידענט, ווער קען מיך דא ראטעווען, און at one point זאגט מען איך קיינער קען מיך נישט, בעט מען רבונו של עולם דו ביסט די איינציגסטע וואס קען, און דעמאלטס it cracks through. זאגט ער, האלט מען דא ווייטער, קאפיטל קז פסוק טז, כי שבר דלתות נחושת, באשעפער דו האסט צובראכן טירן פון קופער, וואס טייטש די שווערסטע טויערן, ווער ס'איז אמאל געווען ביי די טיר, די שרעקעדיגסטע noise אין א prison איז, ס'האקט זיך צו מען הערט דעם ווידערקול פון דארטן, ס'איז finished, ביז דארטן, פארשלאסן. פון דא גייסטו עסן קיין עסן פון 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 קעמפ, און ס'איז נישטא מער קיין, ס'איז דאס ביסט איינגעשפארט פאר ווי לאנג ס'איז איינגעשפארט, און מ'דארף האפן און סייעתא דשמיא. כי שבר דלתות נחושת, דו האסט צובראכן רבונו של עולם די קופערנע טירן, א מענטש האט דאך דארט נעבעך אסאך blockages, דאס איז די זאך ווען א מענטש האט traumas און ער קען נישט מיט דעם פירן ווייטער זיין לעבן איז ער אין תפיסה. ווען ער ברעכט דורך דורך די traumas און הייבט אן צו קוקן אויף עס אויף א healthy אופן און זאגן, okay, איך האב דאס דורך געלעבט דעמאלטס, but יעצט בין איך שוין א adult, און יעצט גיי איך עס אנקוקן אויף א אנדערע אופן און איך גיי עס אליינס פירן, איך בין אין קאנטראל. איך בין, איך נעם אייגענע responsibility אויף יעצט, אויף מיינע actions now, לאמיר זען how I can reframe it, and I can do it right now, ווי די ריכטיגע אופן איז. כי שעבד דלתות נחושת, דו האסט צובראכן די טויערן פון קופער, ובריחי ברזל גודע, דאס זענען אייזערנע גרויסע ריגעלעך האסטו צושניטן, so דער אייבערשטער האט דאס האט צוגעפירט זאלסט מיך ארויס באפרייען, אוילים מדרך פשעם ומעוונותיהם ישאני, דא רעדט מען פון א נייע זאך דא, דא רעדט מען פון מענטשן וואס זענען נישט געווארן געזונט, און זייער אסאך קרענק, רוב קרענק קומט רחמנא לצלן פון סטרעס און פון און פון זיך עסן דאס געזונט, און און מען לאזט זיך נישט take a breath, מען לאזט אביסל אטעם, בארואיג דיך, בארואיג דיך, בארואיג דיך, און מען עסט זיך אויף. און וואס געשענט איז אסאך מאל קומט עס פון guilt, מענטשן וואס האבן געזינדיגט און זיי פילן guilty און זיי פילן געפערליך, אזוי און ס'קומט צו אז מענטשן נעבעך וואס דורך דעם וואס זיי האבן געזינדיגט, זיי האבן נישט געוואוסט וויאזוי זיך deal ן מיט דעם נאכדעם, וואס עס האט מען פון איינעם מאחריני, זיי האבן דעם מאחריני האבן זיי געפערליך געליטן נאכאמאל, און דאס ברענגט צו אז מענטש ווערט קראנק און די immune system ארבעט שוין נישט און הייבט אן צו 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 fight ן און fight ן און fight ן but ער איז שוין קראנק און דעמאלטס דארף ער צוקומען צו ממש צו ניסים די אייבערשטער זאל אים היילן, זאגט ער אסאך מאל עס קומט פון א נארישקייט, נישט אייביג איז עס אזוי, די אייבערשטער שיקט דיך דאס, די אייבערשטער קאנטראלט די זאכן, but אמאל איז דא אז עס קומט פון א נארישקייט, עס קומט פון א מענטש וואס האט נישט גע deal ט גוט מיט זיין מיט עפעס וואס איז געשען מיט אים, אוילים, עס קומט פון א נארישקייט, מדרך פשעם, פון זייערע זינד וואס זיי האבן געהאט, און מעוונותיהם, און וועגן זייערע זינד, ישאני, יעצט ליידן זיי פון דעם, זיי פייניגן זיך פון דעם. זיי וואלטן געקענט א מענטש, אפילו א מענטש פאלט אדורך אמאל, שטייט אין די הייליגע איזשביצער און פון נאך צדיקים, וויאזוי מען deal ט מיט דעם נאכדעם איז זייער important, נישט צו ווערן depressed, נישט אריינפאלן אין א אין א אויפגעבן, פונקט פארקערט, נאר דאס נעמען א awakening to grow from it, און צו ווערן נאך בעסער, און וואס געשעט איז ווען מען טוט תשובה און מען גייט אריין אין א פלאץ ווי how can I grow from this mistake, ווי קען איך אנקומען צו א בעסערע שטערקערע פלאץ פון דעם, וואס געשעט איז, אזוי ווי איינער וואס מען זאגט אים מאך 50 push-ups, אאו אאו אאו, but at the end of day קומסטו ארויס האסטו כאטשיג muscles, האסט יא, ס'איז דאך געווען זייער שווער, און ס'איז געווען א דורך שווער, מ'האט דיך גע force ט, די מיסט, למעשה קומט ער ארויס מורא'דיג שטארק, און די זעלבע זאך איז מיט מיט אסאך painful זאכן וואס א מענטש גייט דורך, so וואס געשענט אבער איז, אויב נוצט מען עס אויס די ריכטיגע אופן, און ס'ווערט א דו ווערסט שטערקער פון דעם, קומט אויס זאגט די הייליגע איזשביצער, און איך קען עס נישט זאגן אליינס, אז די עבירה איז געווארן א הכשר מצוה, די עבירה איז געווען at the beginning פון די מצוה, נישט אז מ'טאר לכתחילה דאס טון, טאר נישט גיין טון אן עבירה ווייל איך וויל ווערן, ווייל דעמאלטס האסטו די פירער, די גאנצע purpose. But א מענטש פאלט, דאס איז א נארמאלע זאך, א מענטש שבע יפול צדיק וקם, א צדיק פאלט זיבן מאל, ער טראסקעט, but דו פאלסט אראפ און דו גאסט אה איך בין א victim, אה איך האב א לאך אין מיין אין מיין קני, איך בין אראפגעפאלן און איך בין א הינקעדיגער מיין גאנצע לעבן, יעצט ווייל ווייל איך אמאל איינמאל אראפגעפאלן, you're missing the whole point. But אויב דו קענסט זיך אויפשטעלן נאכדעם, און דו קענסט גיין שטארקער און זאגן, ניין, איך ווייס, יא איך בין דורכגעפאלן, but קוק אן, איך האב מיר יעצט גיי איך watch ן פון דעם, יעצט גיי איך מיר watch ן פון דעם, יעצט גיי איך מיך אויסלערנען וואס דאס קען טון מיט מיך. איך גיי דאס נישט טון, אדער איך גיי מער טון דאס, אדער איך גיי מיך שטערקערן אין יענץ. קומט אויס אז אין די big picture, אזוי ווי ווען איינער גייט אויף א roller coaster, יא? און ער וויל ארויפגיין אויבן זען די גאנצע view, אבער פארדעם גייט ער אראפ, און ער זאגט, אוי איך וואלט גיין ארויף, וואס גייט דא פאר? אבער נאכדעם זעט ער ווי שטארק דאס push ט אים ארויף העכער, גייט ער wow! ער וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען אזוי הויך ווען ער פאלט ווען נישט אראפ קודם. יעצט זאל איך גיין זיך אראפטאנצן? ניין, טאנץ נישט אראפ. ווייל ווען ביסט שוין אין די roller coaster, די אייבערשטער פירט דיין roller coaster, און דו ביסט אראפגעפאלן, דעמאלטס דארפסטו וויסן וויאזוי אויפצושטיין. יא. אוילים מדרך פשעם מעוונותיהם ישאני, כל אוכל תתעב נפשם. איך בין אזוי נעבעך אזוי קראנק געווארן אז אלע עסן איז געווארן פארמיאוסט, ער האט פארלוירן אפעטיט, ער קען שוין נישט עסן, די קראנקהייט לאזט אים ליידער נישט עסן. ויגיעו, און ער איז אנגעקומען כמעט עד שערי מוות, ביי די טויערן פון טויט, ער האלט שוין ביים שטארבן. איז וואס מיינסטו, זאל מען אויפגעבן יעצט? זאל מען זאגן okay, איך שטארב? ניין! ויזעקו אל ה', און ער שרייט אויס צום אייבערשטן, בצר להם, ווען ס'איז זיי ענג, ממצוקותיהם, און פון זייער ענגשאפט, יושיעם, וועט ער אים העלפן. ישלח דברו, דער אייבערשטער שיקט זיין באפעל, וירפאם. ער שיקט עס, דברו, דער אייבערשטער שיקט זיינע, at one point, די דאקטוירים גייען, I don't know, but something you did, you prayed, you did, עפעס איז געשען דא, עס איז different, איך קוק אן און מען ווייזט די x-rays, דער אייבערשטער קען אלעס, און מען גייט ישלח דברו, דער אייבערשטער זאגט אזוי, האט ער געזאגט, דער רבי האט געזאגט ער גייט זיין געזונט, איך ווייס עס יעצט, דער צדיק, דער אייבערשטער, מען דארף געבן די מופת פארן אייבערשטן אויך אמאל, יא? ישלח דברו וירפאם, און ער איז געווארן אויסגעהיילט, וימלט משחיתותם, און ער ראטעוועט זיי זאלן נישט פארדארבן ווערן, זאלן נישט אומקומען פון די קראנקהייטן, נאר פארקערט, אז ער איז געגאנגען דורך א קראנקהייט, ער היילט זיך אויס, און ער באקומט צוריק די כוחות און ער ווערט נאך שטערקער, דארף מען דאנקען די אייבערשטער פאר דעם. דארף מען דאנקען די אייבערשטער סיי אז מען קען אים בעטן, און סיי מען האט אים געבעטן, און סיי איז ער געהאלפן, און סיי מען איז געווארן געזונט. יא, און ווער ס'איז יעצט אין שפיטאל, טאקע וויל מען ווינטשן אז זאלן זוכה זיין צו דעם, אז זאלן קענען ארויסקומען און דאנקען דעם אייבערשטן, מען זאל ארויסקומען און זאגן, ווייסט וואו איך בין געווען? סעודת הודאה, ויודו לה' חסדו, ס'זאל זיין א גרויסע צעטל יודו לה' חסדו ונפלאותיו לבני אדם, לאמיך פארציילן פאר די אדם בני אדם פון וואו איך בין געווען דא, ס'האט מיך פארציילט איינער פון די בחורים, איך האב פאריגע וואך געמאכט א, האב איך גערעדט וועגן דא, אליעזר, מ'זאל דאווענען פאר אים, so ער שיקט מיך אריין א message אז כ'ווייס נישט צו מ'מעג ווארפן א ספר אזוי. ווארפן א ספר? ווי האב איך געווארפן א ספר? כ'הייב אן צוריק צו קוקן דארטן, אפשר אין די beginning האב איך דא ספרים אמאל, געב איך עס א ווארף אראפ אהין, אפשר האב איך עס געווארפן צו שטארק, איך ווייס נישט. כ'ווייס נישט אויב מ'מעג ווארפן ספר. בקיצור איך קוק ארום רעכטס לינקס, באלאנגט צום סוף סוף, פאר ברוך שם לעולם און אמן, כ'האב דעמאלטס אריינגעקוקט אזוי דא, האב איך געזען ברוך שם לעולם און אמן, איך געב א לייג אראפ אזוי מיט אזא, זאגט ער, זאג איך אים, אה דו האסט געקוקט ביזן סוף? זאגט ער, איך קוק יעדן טאג ביזן סוף. כ'האב נאך נישט קיין טאג פארפאסט, איך קוק יעדן טאג ביזן סוף. און ער איז אין שפיטאל דארטן, און איז ממש, ער איז צוגעבינדן ממש דאס. אבער ווינטשט מען אים טאקע ער זאל ארויסקומען געזונטערהייט פון דארטן, און זאל קענען פארציילן די נפלאות בני אדם, די שטארקייט, ווייל ער איז דאך ממש, ער זיצט לעבן א מענטש וואס איז נישט געזונט, דאס איז דאך די שכינה זיצט דארטן, די שכינה רוהט דארטן. דאס איז איינע פון די, איך מיין אסאך זאכן וואס ווערן דערמאנט דאס איז דא די השראת השכינה, האט ער מורא'דיגע כוחות, זאל דער אייבערשטער העלפן יעדן איינעם, אלע אידישע קינדערלעך. זאגט די הייליגע משנה, משניות חולין פרק י ב, דא גייט מען רעדן פון עפעס וואס איך געדענק אלס קינד האב איך געהערט, ווער ס'געהערט אמאל דאס, כי יקרא כן ציפור לפניך, געדענקסט אמאל די ניגון? אדער יגאל סאליק מיין איך האט עס געמאכט, ס'איז איינס פסוק אין תורה א גאנצע לאנגע פסוק וואס איז א הלכה וואס איז דא א ניגון פון, איך ווייס נישט אנדערע זאכן וואס איז דא, א גאנצע ניגון, הדרך לא תקח לא תקח לא תקח על האם או על הבן לא תקח לא יענער מיט תקח לא תקח האם על הבנים לא תקח לא תקח איז א לא תעשה אז מ'זאל נישט נעמען לא תקח האם על הבנים און יעצט קומט אריין א עשה אז וואס? וואס זאל מען טון? מען טאר נישט נעמען די פייגעלעך מיט די מאמע, אבער געט ער א עשה יעצט, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לה, אוי למען ייטב לך למען ייטב לך והארכת ימים. שיקן זאלסטו אוועקשיקן די מאמע, און דעמאלט זאלסטו די קינדער נעמען פאר דיר, און אז דו וועסט טון די ביידע מצוות, זאגט דער אייבערשטער צו שכר, למען ייטב לך, ס'וועט זיין גוט פאר דיר און דו וועסט האבן א לאנגע לעבן. יעצט גייט די משנה און די גמרא רעדן וועגן די איין פסוק, אז דא איז דא א עשה, ס'איז דא א לא תעשה. ס'מוז זיין וועלכע מין או אפרוחים או ביצים, פארוואס ברענגט ער ביידע? ער וויל ארויס עפעס פון דעם. פארוואס שטייט שלח תשלח? ווייל קען נישט זאגן שלח את האם, שטייט צוויי מאל שלח תשלח, לערנט מען זיך אויס פון דעם זאכן. נאכדעם שטייט למען ייטב לך והארכת ימים, אז האט מאריכות ימים, וואס האט איינער געמאכט שילוח הקן נעכטן און בום היינט איז געווען accident, ער איז געשטארבן. אה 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 וואס געשענט? איז די תורת ברכות געלונגען נישט אייביג? וואס מיינט דאס? אלעס גייען מיר discuss ן דא אין די משנה און די גמרא. לאמיר אריינגיין דא גלייך. היינט זאגן משניות לעילוי נשמת שלמה ברוך ידבר יוסף יחימך, לעילוי נשמת אחי מורי ר' שלמה ברוך ידבר בן להב בחיים חיים אבי מורי ר' יוסף יחימך. זאגט די הייליגע משניות, שילוח הקן, די מצוה פון שילוח הקן, ס'דא אסאך מצוות וואס גייען נאר אין חולין, מסכת חולין, פרק י ב, משנה א', ס'דא אסאך זאכן וואס גייען אן אין ארץ ישראל, און ס'דא זאכן וואס גייען אן אין ארץ ישראל, און אין חוץ לארץ, ס'דא זאכן וואס גייען אן נאר ווען בית המקדש איז געשטאנען, און ס'דא זאכן וואס גייען אן אפילו נאכדעם, ס'דא זאכן וואס גייען אן ביי חולין, און ס'דא זאכן ביי קדשים, וואס גייען נישט דעמאלטס, נישט יא, די אלע זאכן גייען מיר discuss ן יעצט שנעל, און ס'איז אינגאנצן דא וויפיל משנה'ס? פינף משנה'ס, רבותי, א האלבע טאג היינט. פינף משנה'ס. So די ערשטע משנה איז אזוי, שילוח הקן, די מצוה פון שילוח הקן, נוהג בארץ ובחוץ לארץ, ס'גייט אן סיי אין ארץ און חוץ לארץ, covered. יעצט קענסטו עס מאכן אפילו אין סוף, אין עירמאנט, כ'האב א nephew, הייסט יענקי, ער איז professional, ער האט זיך אריינגעלייגט. היינט מאכט מען א סיום מסכת חולין רבותי. ס'איז דא איינער וואס האט געשריבן פאר מיך פון לאנדאן א בריוו אז יעדעס מאל, א פרוי האט זי געשריבן אז יעדעס מאל מען מאכט א סיום יענע טאג מאכט זי פליישיגס. היינט גייט זיין פליישיגס רבותי, היינט גייט זיין פליישיגס אפילו ס'איז דאנערשטאג, יא דאנערשטאג מאכט מען פליישיגס נישט מיטוואך. יא, איבערגעבן די אדרעס, מ'גייט מאכן, אפשר זאל מען איבערגעבן די אדרעס, מ'זאל invite ן, מ'זאל מאכן א לאנדאנער צאמקום דארטן, א פליישיגע צאמקום, מ'זאל מאכן א סיום אין מסכת חולין משניות. וואס? ניין, פאר די סיום מאכט מען א special, א עקסטערע, מ'גייט אין די גראסערי, מ'קויפט special פאר די סיום א עקסטערע זאך, ס'איז א שמחה אין די משפחה יענע טאג, ווייל מ'מאכט א סיום אין חק. ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. וואס פארשטייען מיר אונז? So, אונז גיימיר יעצט אריינגיין צו מיין nephew יענקי, ער איז א professional, האט זיך אריינגעלייגט אין דעם שילוח הקן, און ער האט לעצטנס האט ער אנגעהויבן אנצונעמען אז איינער וויל מאכן א שילוח הקן, ס'האט א, ער ווייסט נישט וויאזוי מ'טוט עס, ער האט עפעס א nest ערגעץ, ער רופט אים אריבער, ער האט, ער קומט שוין מיט די tools מיט אלע זאכן, און ער מאכט עס אויף די most humane beautiful אופן, so ווער ס'אינטערעסירט זאל אריין message ן צו מיך. דיין זון טוט עס אויכעט? בנימין טוט עס אויכעט? ער לויפט ארום? אפשר קענען זיי מאכן א שותפות, מ'קען מאכן א, ווען ער איז אין China קען ער שיקן די ביזנעס ווען ער איז. האלא, hi China, קום אריבער דא, ס'איז דא דארט פייגעלעך. מ'דארף אימפארטירן, יא, זיי קענען ברענגען ביליגע chickens, אייער. Okay, שילוח הקן, נוהג בארץ גייט פארן אין ארץ אין לאנד, ובחוץ לארץ אין חוץ לארץ. בפני הבית, ושלא בפני הבית, ווען בית המקדש איז געשטאנען, און ווען בית המקדש שטייט שוין נישט. בחולין, אבער נאר בחולין, אבל לא במוקדשין. פארוואס? ווייל ס'שטייט שלח לך, ווייל ס'שטייט, וואס שטייט, וועלכע ווערטער איז די ווארט? אז ס'דארף זיין דיינס, ס'קען נישט זיין יענעמ'ס, אדער הקדש, ס'דארף זיין דיינס. און ס'טאר נישט זיין אנגעגרייט, ס'דארף זיין כי יקרא, ס'זאל זיך געטרעפן דארטן, כי יקרא כאן ציפור לפניך, ס'דארף זיין, okay, so. זיין הפקר. ס'דארף זיין הפקר. הקדש איז נישט. הקדש באלאנגט צו הקדש, נו, מועל בהקדש, יא. יעצט גייט מען אריינגיין נאך א זאך, ס'איז דא א הלכה פון כיסוי הדם צו צודעקן די בלוט נאכדעם וואס מ'שעכט, יעצט ווען מ'שעכט און מ'טוט די בלוט איז דא certain זאכן, וועלכע בהמות, וועלכע עופות, וועלכע זאכן דארף מען צודעקן, די אלע זאכן, און נאכדעם ביי שילוח הקן איז דא הלכות, וועלכע און וועלכע און וועלכע, זאגט ער ס'איז דא זאכן חומר בכיסוי הדם, ס'איז דא זאכן וואס זענען הארבער ביי כיסוי הדם ווי משילוח הקן, וועלכע זאכן? שכיסוי הדם נוהג, ווען ס'קומט צו כיסוי הדם איז פירט מען דאס ביי חיה, סיי ווי מ'שעכט א חיה, וועלכע חיה שעכט מען? א הערש. שוין אמאל געגעסן הערש? venison. ס'מוז זיין ס'איז נישט אזוי גוט, ווייל ווען יא וואלטן אלע meatballs געהאט דאס. איך האב שוין געהאט הערש, ס'געווען זייער אויסגעטריקנט, מ'דארף עס וויסן וויאזוי צו מאכן, און איינער האט מיך דאן געזאגט ער ווייסט נישט טאמער יענער האט מ'קען trust ן יענע הכשר, ווי איך האב עס געגעסן. זאג איך, איך האב עס גע taste, ס'איז נישט געווען כשר, ניין? איך מיין, אז די היימישע קעכערס ווייסן וויאזוי צו מאכן א זאך, ניין, ס'איז געווען איינציגסטע מאל וואס איך האב עס געהאט. ס'איז געווען אונטער א השגחה אדער סתם איינער געשאכטן געכאפט א הערשי געשאכטן? ניין ניין ניין, ס'איז געווען א געהעריגע כשר'ע רעסטוראנט. א געהעריגע הכשר, איך מיין חס ושלום, איך וואלט, ס'איז געווען א כשר'ע רעסטוראנט, איך, ווען איך קום אריין איך זע א גוטע הכשר trust איך עס. דאס איז דאך איינע פון די זאכן וואס אונז גלייבן היינט אין trust. איך בין געווען אין טוניזיע אין דזשערבע, דארט נישטא אזא זאך ווי א הכשר, דארטן דארפסטו וויסן פונקטליך ווער איז געווען דער שוחט און ווער איז געווען דער שומר. עסט א שטיקל פלייש, יעדער עסט א שטיקל פלייש ווייסט ער ווער איז געווען דער שוחט, און ווער האט געהאלטן די מעסער, ווער האט געהיטן די מעסער, ביידע נעמען דארפן זיי וויסן. זיי נעמען נישט אריין אמאל א שטיק פלייש אן דעם. ס'איז נישט קיין package meat דארטן. דו קויפסט נאר וואס מ'האט גע'שחט'ן יענעם טאג אדער נעכטן אדער whatever, און זיי ווייסן, okay יענץ, העלא איך וויל האבן די שטיקל, און ער ברענגט עס אריבער. איך וויל האבן די צונג, אבער שטעל דעם צונג. וואס? ס'איז זייער פריש. ס'איז די פרישסטע פלייש איך האב אמאל געהאט. אבער אויך די most אויסגעהאלטנסטע, ווייל איך האב געוואוסט אז דער שוחט זיצט יעצט און לערנט זוהר דארטן, ער האט גע'שחט'ן. און דער אינגערמאן דארטן, ער האט געהאלטן די מעסער. ס'איז דא א הכשר פון א סטעמפל, די סטעמפל האט מען שוין געפרינט 4 יאר צוריק, גע spend 4000, 8000 דאס, און די אמיגא שטייט און קלעבט ארויף די stickers, אין די אין די back שטייט דארט איינער וואס wrap ט עס ארום, יעצט דארף איך, איך דארף באמת trust ן, איך האב אסאך trust דא צו קומען אז די פלייש איז געקומען פון אורוגוויי אדער פון פון פארטוגאל, פון ווי? פון ווי שעכט מען היינט? אייאווע? איבעראל איך ווייס נישט ווי מען שעכט היינט, איך עס א שטיק פלייש איך ווייס ווי מען האט עס געשאכטן אפילו, ווי? ווייסט נישט ווי די קי, וועלכע קי, וועלכע שפראך די קי האט גערעדט פארדעם, זי האט געזאגט מו צו מו אתה, צו מו עשה, ער ווייסט נישט וואס, so על כל פנים, וואס האב איך געוואלט צוקומען דא, אה, כיסוי הדם נוהג בחיה ובעוף, ביי מזומן, איבער שאינו מזומן, צו ס'איז געווען אנגעגרייט צו ס'איז נישט געווען אנגעגרייט, מזומן מיינט צו זאגן אנגעגרייט, יא? נישט מזומן מיינט צו זאגן cash, וואס? מזומן, ושליח הקן, אבער שליח הקן אינו נוהג, פירט מען נישט ביי קיין ביי קיין הערשן, יא ווייסט דאך וואלט דא אין מאנסי געווען, הערסט? ס'איז דא אזוי פיל דא אין מאנסי, מ'קען מאכן שליח הקן, יא, אלא בעוף, נאר ביי עופות, ואינו נוהג אלא בשאינו מזומן, און נאר וואס ס'איז נישט געווארן אנגעגרייט, וואס הייסט עס איז אינו מזומן? זאגט ער גלייך, איזה שאינו מזומן, כגון אווזין, קאטשקעלעך ותרנגולים און chicken שקיננו בפרדס, וואס ער האט, וואס זיי האבן געמאכט א nest אין א גארטן, אויב די גענז און די הירן זענען אנטלאפן פונעם באבאס און זענען ארויסגעגאנגען פון הויז, זיי האבן זיך גענעסטעט אין עפעס א גארטן, וואס ווערט נישט געוואטשט און זיי קענען אנטלויפן פון דארטן, הייסט עס שוין זיי זענען אינו מזומן, נישט אנגערייט. און ווען מען טרעפט די nest מעג מען נעמען נאר די קליינע גענזעלעך אדער די הינדעלעך אדער די אייער, אבער די מאמע, די גאנז אדער די הינדל, מוז מען אוועקשיקן פריי. אויף הינדן? מען קען מאכן אויף א. ס'דארף נישט זיין קיין פייגל? okay. אבל אם כ דארף איך call ן בנימין אדער מיין nephew יענקי מיר ווערן דאס. אבל אם קיננו, אויב זיי האבן גענעסטיגט בבית אין די הויז, וכן יוני הרדסיות, ס'איז געווען הורדוס, הורדוס געהאט exotic birds וואס ער פלעגט אויפציען אין זיין הויז, עס איז שוין געווארן אזוי שטארק אז מ'האט עס גערופן הורדוסיות, הורדוס'ס פייגלעך. פטור משליח, איז מען פטור אוועקצושיקן די מאמע ווייל ס'האט נישט קיין חלות פון זימון יקרה. משנה בית, עוף טמא, ס'איז א טמא'נע עוף וואס איז נישט קיין כשר'ע פייגל וואס דאס טאר מען נישט עסן, פטור משלח איז פטור פון פארשיקן ווייל שטייט דאך ציפור, און ציפור מיינט צו זאגן געווענליך א כשר'ע פייגל. עוף טמא, אויב ס'איז געווען א נישט כשר'ע פייגל, רובץ על ביצי עוף טהור, ער זיצט זיך ער האט זיך געזעצט ארויף דארטן, דאס הייסט די אייער זענען יא פון א טהור'ע פייגל, אדער וטהור א כשר'ע פייגל רובץ וואס ער האט על ביצי עוף טמא, פטור משלח איז אויך פטור אוועקצושיקן. כורס זכר, ס'איז דא איין האן, א האן וואס דארטן איז דער מאן, דער זכר זעצט זיך ארויף צו הארן דארטן אויף די אייער. רבי אליעזר מחייב וחכמים פוטרין. משנה ג' היתה מעופפת, אויב די מאמע האט געשוועבט איבער די nest, ס'האט נישט געוואוסט זיצן און נישט געפלויגן, געשוועבט אזוי האלבוועגס, די פליגלעך האבן געקענט אנטאטשן, אבער זי איז נישט געזיצן ממש אויף דעם. כ'געדענק איך בין אמאל געווען אין Italy, כ'האב געלענדעט אין נעפלס, און פון נעפלס האב איך געדארפט נעמען א שיף קיין סארענטא, האבן זיי געהאט, ניין איך מיש מיך אויס ס'איז נישט געווען דעמאלטס, ס'איז געווען ווען איך בין געווען אין Greece אין א שטאט וואס הייסט ראדאס, בין איך געגאנגען שפאצירן איין טאג אזוי ביים בארטן מיט מיין רעבעצן, אינמיטן זעהן מיר אונז א שיף וואס פארט קיין טערקיי, איך גיי, אה, כ'בין קיינמאל נישט געווען אין טערקיי, אין יענע דעמאלטס בין איך נאכנישט געווען אין טערקיי, איך רעד פון 18 יאר צוריק, 20 יאר צוריק, זאג איך, טערקי? ווען פארט עס? יעצט. okay, כ'קען מיך מיטכאפן? האסט דיין passport? Luckily האב איך געהאט די passport. יא. זיי האבן זיך ארויפגעזעצט, און זאג איך אים, ווי ווייט פון דא איז טערקי? איינמאל איך בין שוין ארויפגעגאנגען, ווי ווייט איז פון דא? זאגט ער, ס'איז א, רעכנט מיר אויס די מייל, די קילאמעטערס ווי ווייט, זאג איך, oh oh, כ'גיי זיין א גאנצן טאג דארט, וואס גייט דא פאר? איך האב מיך נישט אנגעגרייט פאר דעם. זאגט ער, ניין ניין, דאס איז א hovering boat. ס'איז ווי ס'איז האלב א פליגער און האלב א שיף. ער הייבט זיך אויף העכערן וואסער און ער פליעט. so ס'פלאטשקעט נאך אריין אביסל, וורום וורום וורום, but ער פליעט, ער האט נישט די די resistance וואס וואסער געבט אים, ער האווערט זיך אויף מיט א fan אונטן, וורררררר, און ער פליעט, ס'מאכט noise און ס'איז נישט געשמאק, but ס'איז 45 מינוט און מ'איז דארטן. so hovering, א hoverboard, היינט הייסט עס hoverboard, ס'איז נישט קיין אמאליגע boards זענען געווען רעדלעך געהעריג אויף די דאס, hoverboard גייט כאילו ס'פליעט העכער וועגן דעם רופט זיך עס hoverboard. So גייט מען יעצט היתה מעופפת בזמן א hoverboard, וויאזוי הייסט א hoverboard אין ארץ ישראל? א עופפת? מעופף? ס'געווען גאנץ cute דאס. א boat וואס פליט? ניין, אזא bike וואס פארט אזוי מיט א Segway. ווייסט נישט אויב זיי געפארן פון דארט נאך פאר עס איז ארויסגעקומען. Okay. בזמן שכנפיה נוגעות בקן, נאך פאר ווען די פליגלעך רירן אן די קן, חייב לשלח הייסט עס געהעריג אזוי ווי זיי זיצן דארטן און מ'איז מחיוב צו משלח זיין. אין כנפיה נוגעות בקן אויב עס רירט נישט אן די קן, פטור משלח איז פטור פון אין שם אלא אפרוח אחד או ביצה אחת, ס'איז נאר דארטן איין פייגעלע אדער איין איי, חייב לשלח דארף מען נאך אלץ משלח זיין שנאמר כאן כן מכל מקום. היו שם אפרוחים מפריחין או ביצים מוזרות, אויב ס'איז געווען דארטן פייגעלעך וואס פליען שוין אוועק, די קליינע פייגעלעך זענען שוין אויפגעוואקסן זיי פליען שוין אוועק, אדער די אייער זענען שוין פארדארבן געווארן און פארשימלט געווארן דארטן, ס'ליגט שוין א לאנגע צייט דארטן, ס'איז געווארן עפעס פארזארבן פארדארבן, פטור משלח איז פטור, פארוואס שנאמר והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לערנט מען פון דעם ארויס מה אפרוחים בני קיימא, אזוי ווי די אפרוחים דארפן זיין די וואס גייען אויפלעבן און האבן א קיום, אף ביצים נמי בני קיימא דארף אויך זיין בני קיימא, יצאו מוזרות, אזעלכע פארדארבענע און פארשימלטע, דאס גייט שוין נישט ווערן קיין בני קיימא, דאס איז מען פטור פון דעם. און מה הביצים צריכים לאמן, אזוי ווי א ביי דארף האבן צו די מאמע, דארף צוקומען צו די מאמע זאל זאל זיצן אויף זיי, אף אפרוחים צריכים לאמן, יצאו מפריחין, די וואס פליען דארפן שוין נישט צוקומען, זיי קענען שוין אליינס נעמען עסן מיט מיט זיי קענען שוין פליען ווייטער. שלחה וחזרה, האט איר אוועקגעשיקט און צוריקגעקומען, שלחה וחזרה, האט נאכאמאל געשיקט אוועק צוריקגעקומען, ואפילו ארבעה וחמישה פעמים, אפילו פיר אדער פינף מאל, חייב איז מען נאך אלץ מחויב מיט שילוח הקן שנאמר וואס עס שטייט, שלח תשלח שטייט דאפלטע לשון, שלח תשלח מיינט זאגן אפילו אפאר מאל אויכעט. אמר, טאמער זאגט ער הריני נוטל את האם ומשלח את הבנים, איך גיי נעמען די מאמע און איך גיי פארשיקן די קינדער, חייב לשלח. דארף ער נאך אלץ איז נאך אלץ מחיוב צו אוועקשיקן שנאמר שלח תשלח את האם נטל הבנים והחזירן לכאן, טאמער האט ער גענומען די קינדער און צוריק געלייגט לכאן, ואחר כך חזרו האם אליהם, און נאכדעם קומט די מאמע צוריק דארטן, פטור משלח דארף ער שוין נישט אוועקשיקן. הנוטל אם על הבנים, טאמער איינער האט גענומען די מאמע מיט די קינדער, רבי יהודה אומר וואס געשענט אזא מין זאך, ער האט עובר געווען אויף א לאו, אויף א לא תעשה, לוקה, איז ער באקומט ער א א א מלקות ואינו משלח ואינו משלח און דארף נישט אוועקשיקן. וחכמים אומרים משלח, ער קען, ער דארף אוועקשיקן איינער לוקה און באקומט נישט קיין מלקות. זה הכלל, כל מצות עשה, כל מצות לא תעשה שיש בה קום עשה, אין לוקין עליה, שלאגט מען נישט אויף דעם, אויב האט ער מקיים געווען די עשה. אבער טאמער האט ער יא, טאמער האט ער נישט מקיים געווען די עשה, למשל ער האט גענומען אדער די מאמע פון פון די קינדער און איר גע'שחט'ן, אדער זי איז געשטארבן אין זיינע הענט, דאמאלס יא יא מלקות. משנה ה', לא יטול אדם אם הבנים אפילו לטהר את המצורע. א מענטש וועט זאגן איך האב אן emergency, איך דארף מטהר זיין א מצורע, איך מוז האבן די טויבעלע. נא נא, קודם פארשיק אוועק. א מענטש זאל נישט נעמען דעם אם על הבנים אפילו לטהר את המצורע אפילו צו רייניגן א מצורע. רעכנט אויס דא די הייליגע משנה, אז משנה געווענליך פארציילט אונז נאר basically די הלכות, זאגט ער דא א מורא'דיגע זאך, ומה ומה דאך אין מצוה קלה שהיא כאיסור, אזא מין גרינגע מצוה ווי שילוח הקן, אמרה תורה, האט די תורה געזאגט למען ייטב לך והארכת ימים, ס'וועט דיר גיין גוט און וועסט האבן א לאנג לעבן, קל וחומר המצוות חמורות שבתורה, נאך הארבערע תורות, הארבערע זאכן אין די תורה, איז זיכער אז מען וועט האבן אריכות ימים און אלע גוטע זאכן. סליק מסכת חולין, הדרן עלך מסכת חולין, הדרן עלך מסכת חולין, הדרן עלך מסכת חולין, הדרן עלך מסכת אוי מזל טוב, פליישיג זיין. וויפיל מסכתות האבן מיר שוין געענדיגט? איינער קען די numbers? ברוך השם, פליעט. יעצט גייען מיר אריינגיין אין די גמרא, די גמרא מסכת חולין דף קמ"ב עמוד א', תנא דבי רבי יעקב אומר, תניא האט מען געלערנט אזוי אין א ברייתא, דבי רבי יעקב, די ישיבה פון רבי יענקל, אומר האט מען געזאגט אזוי, אין לך כל מצוה ומצוה שבתורה שמתן שכרה בצידה, די שכר פון מצוה איז דערמאנט מיט די מצוה, ווי אזוי ביי כיבוד אב ואם אדער ביי שילוח הקן שאין תחיית המתים תלויה בה, אז מ'זאל נישט דערביי זען אז עס וועט זיין תחיית המתים. בכיבוד אב ואם כתיב שטייט למען יאריכון ימיך למען ייטב לך, אז ס'זאל זיין לאנגע טעג און עס זאל זיין גוט פאר דיר, ביי שילוח הקן כתיב למען ייטב לך והארכת ימים. יעצט וויל איך דיך פרעגן אזא קשיא, פרעגט ער, הרי שאמר לו אביו, אויב א טאטע האט אים געזאגט, עלה לבירה, גיי ארויף אויף דעם בנין, והבא לי גוזלות און ברענג מיך אראפ די טויבן, און מאך מיך שילוח הקן, ועלה, און זי איז ארויפגעגאנגען, און וישלח את האם, ער האט אוועקגעשיקט די מאמע פון די nest, ולקח את הבנים, אזוי ווי מקיים געווען די מצוה, ביידע, סיי כיבוד אב און סיי שילוח הקן, ובחזרתו, אויפן וועג אראפ, האט ער גע skip ט איינע פון די steps דארטן, בלופ, נפל ער געפאלן, ומת און ער געשטארבן. היכן אריכות ימיו של זה והיכן טובתו של זה? ווי דער למען ייטב לך, ווי די אריכות ימים? אלא מוז מען זאגן, למען יאריכון ימיך מיינט נישט צו זאגן די physical אריכות ימים וואס אונז רעדט מען דא אויף די physical וועלט וואס איז א דורכגאנג א קלייניקייט, דאס איז דאס איז די שכר, די שכר פון וואס מען רעדט דא נישט פון א קלייניקייט פון די וועלט דא, נאך אפאר יאר צולייגן צו דיין צו דיין biography ווי לאנג דו האסט געלעבט, נישט דאס רעדט מען פון דא, נאר מען רעדט דא פון בעולם שכולו ארוך, אה, וועסט האבן טעג וואס וועט זיין פאר אייביג, יענע טעג דארטן וועסט האבן אריכות ימים, וועסט האבן, וועסט האבן meaningful days אין יענע וועלט. למען ייטב לך מיינט מען זאגן לעולם שכולו טוב, למען ייטב לך, ס'ווען ס'גייט דיר קומען די פלאץ ווי ס'איז כולו טוב, אוי גייט עס זיין גוט פאר דיך, האט זי מקיים געווען דאס. פרעגט די גמרא, ודילמא לא הוה הכי, האסט פארציילט א question, האסט מיר געפרעגט א מעשה hypothetically, hypothetic, ווייסט וואס hypothetically איז? העטעך פעטעך, hypothetic, העטעך פעטעך, העטעך פעטעך, אויב איינער גייט ארויפגיין, און אויב גייט עס, אפשר איז קיינמאל נישט געשען אזא מעשה טאקע, אפשר טאקע נישט אזא זאך, ודילמא לא הוה הכי, אפשר טאקע נישט געשען אזא מעשה, ממילא די גאנצע דרשה פון רבי יעקב וואס איז איבעריג. דבי רבי יעקב מעשה חזא, זאגט ער, ענטפערט די גמרא, רבי יעקב מעשה חזא, רבי יעקב האט געזען די מעשה געשען, וועגן דעם האט ער געפרעגט און וועגן דעם האט ער געדרשנט, פרעגט די גמרא, ודילמא בהרבה עבירה אפשר, אפשר דער מענטש האט געטראכט פון אן עבירה דעמאלטס, און וועגן דעם איז ער באשטראפט געווארן, ענטפערט די גמרא, קען נישט זיין, פארוואס? ווייל ווייסט מען אז עס קומט מחשבה טובה, איז דער אייבערשטער מצרף למעשה, אבער עס קומט מחשבה רעה, א מענטש טראכט שלעכטס, אין הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, זאגט עס איז געווען א מחשבה רעה, אבער עס איז נישט געטון, רעכנט מען עס נישט ווי אן עבירה. פרעגט ער ודילמא מהרהר בעבודה זרה הוה, אפשר האט ער געטראכט פון עבודה זרה, דאס שוין יא, אויף דעם שטייט, די כתובה שטייט אין פסוק אין יחזקאל, למען תפוש את בית ישראל בלבם, אז צו האלטן די אידן דורך זייער הארץ, זעט מען אז אין די הארץ, וואס מיינט זייער הארץ, ואמר רב אחא בר יעקב דאס מיינט זי מחשבת עבודה זרה, וואס דאס שטראפט מען יא אפילו נאר פון די מחשבה, ענטפערט די גמרא הכי קאמר, רבי יעקב געמיינט אזוי צו זאגן, אם איתא דאיכא שכר מצות בהאי עלמא, אויב ס'אמת אז מ'געט שכר מצוה אויך בעולם הזה, תהני ליה וסגן עליה, וואלט די מצוה געדארפט מהנה זיין און באשיצן, העלפן און באשיצן דעם מענטש ער זאל נישט, דלא לייתי לידי הרהור וניזק, ער נישט, סיי ער זאל ווערן ניצול ער זאל נישט צוקומען צו קיין הרהור עבירות, און ער זאל נישט ווערן ניזק. אלא מוז מען נאר זאגן אז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, ווען מען זאגט אז מען גייט באקומען שכר, רעדט מען נישט אויף די וועלט, שכר איז אויף יענע וועלט, איי א מענטש גייט אן גוט דורך אמאל גוט, די אייבערשטער באצאלט אים גוטע זאכן דא, but די שכר פון די מצוה בעצם באקומט מען אויף יענע וועלט. פרעגט די גמרא, והאמר רבי אלעזר, עס איז דא אן אנדערע קשיא דא, רבי אלעזר האט געזאגט שלוחי מצוה אינן ניזוקין, אז מען ווערט נישט געשעדיגט, זאגט די גמרא, דאס איז טאקע ווען ער איז א שליח מצוה, אבער בחזרתם, ער האט שוין געענדיגט די מצוה און ער איז אויפן וועג צוריק, שיין איז עפעס אנדערש, טאקע וועגן דעם מענטשן, זיי געבן שליח מצוה געלט, וואס הייסט שליח מצוה געלט? מען געבט איין דאלער אויפן וועג אהין זאלסטו געבן, און איין דאלער זאלסטו געבן אויפן וועג צוריק, אזוי האט ער געמאכט א שליח ביידע וועגן. ואמר רבי אלעזר, און רבי אלעזר האט געזאגט אז שלוחי מצוה אינן ניזוקין לא בהליכתם ולא בחזרתם, נישט אויפן וועג אהין נישט אויפן וועג צוריק. ענטפערט די גמרא סולם רעוע הוה, די לייטער וואס ער האט גענוצט איז געווען א שוואכע אלטע לייטער וואס ער האט גענוצט דארטן, און מקום דקביעא היזקא שאני, און דארט ווי עס איז באשטימט אז עס קען געשען אזא מין היזק, למשל א צובראכענע לייטער, איז אנדערש. אפילו צו א שליח, א שליח מצוה קען אויך שאטן דכתיב, ויאמר שמואל, שמואל האט געזאגט, איך אלך, וויאזוי קען איך דאס גיין טון, ושמע שאול, און אויב שאול וועט וועגן דעם הערן, והרגני, וועט ער מיך הרג'נען. כאטש ער איז געגאנגען, דער אייבערשטער האט אים געשיקט, איז דאך עס א שליח מצוה, זעט מען אז אפילו אויב ס'איז א זיכערע סכנה, זאל מען אפילו ווען עס קומט צו א שליח מצוה זאל מען זאגן, אה, איך גיי יעצט אריינגיין דא אין די highway אריין walk ן, ווייל ווייל א צדיק האט מיך געהייסן, שליח מצוה, איך דארף גיין געבן צדקה פאר איינעם, איך גיי אריין walk ן דא. דו walk סט אריין, trailers פליען אריבער, גייסטו ווערן אפגעהאקט, חס ושלום. איי שליח מצוה? שליח מצוה דארף זיין מיט שכל אויכעט. אמר רב יוסף, אלמלא דרשה אחר האי קרא, אויב וואלט אחר, אחר געווען אלישע בן אבויה, וואלט געדרשנט דעם פסוק למען ייטב לך כרבי יעקב בר עתאי, אזוי ווי רבי יעקב וואלט עס געדרשנט. רבי יעקב געווען זיין אייניקל. רבי יעקב געווען זיין אייניקל, די טאכטער זון, אז די שכר פון די מצוה באקומט מען נישט אויף די וועלט נאר אויף יענע וועלט, לא חטא וואלט אחר נישט געזינדיגט און נישט קאליע געווארן, פארוואס? מאי חזא? וואס האט אחר געזען אויף דורך דעם איז ער קאליע געווארן? איכא דאמרי כי האי מעשה חזא, ער האט געזען אזא מין מעשה ווי דעם, ער האט געזען ווי ס'איז, it doesn't make sense, דער אייבערשטער זאגט צו למען יאריכון ימיך און ער איז געשטארבן גלייך, איז ער געווארן אפיקורס, אבער וואלט ער געוואוסט אז דאס איז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, וואלט ער נישט געווארן אפיקורס פון דעם, ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז לישנא דרבי חוצפית דמתרגם חזא, אה אה, ער איז געווארן אזוי traumatized געזען די הייליגע צדיק רבי חוצפית המתורגמן, וואס איז געווען איינער פון די עשרה'דיגע מלכות האט אים ארויסגעשלעפט דעם צונג, דהוה מטלית באשפע און געזען ווי ס'וואלגערט זיך אין די מיסט, אמר האט ער געזאגט, פה שהפיק מרגליות, א מויל וואס האט שטענדיג ארויסגעגעבן אזעלכע טייער פערלדיגע ווערטער פון תורה, ילחוך עפר, זאל די ערד לעקן, זאל לעקן די ערד, און וועגן דעם האט ער געזאגט, I'm out, לאז מיך אפ. און ער איז געווארן קאליע געווארן אים. אבער והוא לא ידע, ער האט אבער נישט געוואוסט אז מען דארף דרש'נען דעם פסוק, למען ייטב לך מיינט זאגן בעולם שכולו טוב, און למען יאריכון ימיך מיינט זאגן בעולם שכולו ארוך, די וועלט איז אויף אייביג אין עולם הבא. יעצט גייען מיר אריינגיין אין זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט אונז אריינברענגען דא אז ס'איז דא צוויי מאל אין די תורה וואס שטייט אותו, געווענליך אותו איז גע spell ט אלף תיו וו, נארמאל ווען מען שרייבט עס איז אלף וו תיו וו, אבער אין די תורה שטייט עס געווענליך איז חסר, און ס'איז דא צוויי מאל וואס די זוהר ברענגט אראפ וואס עס שטייט אותו מיט א ו', איינמאל ביי דא ביי שליח הקן, און איינמאל ביי. און איינמאל ביי, נישט שליח, ביי שליח כן, וואס איז די, ניין איינמאל דא ביי משה רבינו, און עוג מלך הבשן, און איינמאל ביי השבת אבידה. so דא ביי משה רבינו, וואס איז געווען די משה מעשה דא? ס'איז געווען א מלחמה צווישן משה און עוג מלך הבשן. משה האט געזען וויאזוי עוג מלך הבשן גייט מלחמה האלטן דא, האט ער זיך זייער דערשראקן. פארוואס האט ער זיך דערשראקן? ווייל עוג מלך הבשן, פון ווי קומט עוג? ס'איז דא א מעשה, מ'דארף פארציילן אביסל די context צו פארשטיין די history דא. ס'איז געווען א history דא, געווען אזוי. אברהם אבינו האט געהאט א nephew וואס האט געהייסן לוט. לוט. לוט האט אויסגעקוקט ווי אברהם זייער ענליך. family האט אויסגעקוקט זייער ענליך. ס'איז געווען איינמאל אז לוט איז געווארן געפאנגען און ויבא הפליט שטייט, שטייט אז ס'איז געווען עוג מלך הבשן איז געקומען לויפן און איז געגאנגען שנעל צו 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 אברהם פארציילן אז דיין nephew לוט איז געפאנגען געווארן, נו, און ס'איז א גרויסע חילול השם, ווייל זיי גייען נוצן אין די headlines אז אברהם, דער גרויסער אברהם וואס גלייבט אין די איין איינציגסטע באשעפער, וואס איז נאך געווען controversial דעמאלטס, קיינער האט נישט געוואוסט וועגן דעם צו זאגן, מ'האט גערעדט אז עפעס עפעס א נייע משוגעת אריין צו עפעס איין באשעפער און ער גלייבט אין דעם, דער וואס האט די אמונה און בטחון, דער גלייבעדיגער, ער איז געפאנגען געווארן, ער קען זיך נישט ארויסראטעווען פון דעם, ער איז stuck, ס'וועט ארויסקומען די גרעסטע חילול השם. האט עוג געקומען זאגן צו אברהם, דו מוזט גיין ראטעווען, איז אברהם געגאנגען שנעל ראטעווען לוט. ער איז צוריק געקומען איז שוין עוג געווארן איינער פון די שטוב מענטשן. עוג פלעגט זיך קומען, פלעגט זיך דרייען. נאר שטייט אין די פסוק אז אברהם האט גע'מל'ט אים און אלע זיינע שטוב מענטשן. ווער נאך? עוג האט אויך גע'מל'ט דעמאלטס עוג. so האט משה רבינו מורא געהאט יעצט אז וואס וועט זיין יעצט די זכות פון די פון די אות ברית קודש די ברית פון פון עוג עט אים מגין זיין און איך וועל עס נישט קענען fight ן. יעצט אויב וויל איך עס fight ן, אברהם אבינו איז געווען עמוד החסד. משה איז א לוי, א לוי קומט פון גבורה, יא? כהנים זענען חסד, לוויים זענען גבורה, אברהם איז געווען חסד, יצחק איז געווען גבורה. דא at this point משה רבינו איז א לוי, און ער זאגט איך גיי נישט קענען fight ן מיט חסד, ווייל איך מוז האבן איינעם וואס איז חסד צו קענען fight ן מיט חסד. so איך האב מורא אז איך וועל גיין דא קעגן עוג, גיי איך בייקומען דא. אבער נו, ער האט מיר געטראכט, אהרן האט שוין נישט געלעבט יעצט דא. ווען אהרן לעבט ווען נאך, קען איך נוצן זכות פון אהרן דא. אהרן לעבט שוין נישט. איי נוץ אלעזר. אלעזר איז שוין א step, א level ווייטער, א level ווייניגער. אלעזר איז שוין נישט געווען completely די וואס אהרן איז געווען, לגבי חסד. און אלעזר וואלט געווען גוט מיט מיט א אנדערע level פון, סאו מיר זעען אינעווייניג פונקטליך וויאזוי ער שרייבט עס דא. אבער בקיצור, דא האט אים דער אייבערשטער געזאגט, האב נישט מורא, האב נישט מורא, אל תירא אותו. so די אותו פון וואס מען רעדט דא, ביי די השבת אבידה מיינט אותו, וויל מיך ארויסלערנען דא, אז ס'איז נישט גענוג איך זאל זאגן, איך האב פארלוירן דאס, ס'איז מיינס, נאר ער דארף מיר געבן א אות, א סימן. וועגן דעם שטייט עס דארטן אותו מיט א ו', צו ווייזן אז ער דארף מיר ברענגען א סימן אויך. דא שטייט אותו צו זאגן אויס אל תירא אותו האב נישט מורא וועגן זיין ברית, ווייל אפילו וואס ער האט טאקע א ברית און ער האט געטון א א און ער איז געווען פון אברהם און ער האט געטון חסד אלע ברית, אבער ס'איז דא צוויי סיבות דא, איינס איז ער האט געטון אסאך עבירות זייט דעמאלטס, און ווען מ'טוט אסאך עבירות פארלירט מען די זכות פון דעם, צווייטע זאך איז אז אפילו דעמאלטס ווען ער איז געקומען זאגן ער האט זיך pretend עד צו זיין א hero, למעשה האט ער געהאט ulterior motives, ער האט געהאט א אנדערע חשבון דא, ער האט זייער שטארק געוואלט האבן שרה, ער האט געוואוסט איך קען נישט נעמען שרה, שרה איז אשת איש, האט ער געגאנגען זאגן פאר אברהם, הוי, די חברה רודפ'ן לוט, גיי שנעל ראטעווע זיי, ער האט געוואוסט אברהם גייט אנקומען דארטן, די חברה זענען אסאך שטערקער, זיי גייען בייקומען אברהם, זיי גייען הרג'ן אברהם, שרה גייט זיין א פיינע שיינע אלמנה, און ער גייט זיין די hero, און ער גייט זיך משדך זיין דא, עוג מיט שרה, און ס'וועט זיין מורא'דיג. ער האט אבער נישט, ער האט אונטערגעשאצט, ער האט נישט געכאפט אז אברהם, ער גייט אנקומען דארטן, און ער האט נישט נאר דאס, ער האט נאך מציל זיין לוט אויך. so זיין אט די motives, ער איז נישט געווען אזא hero ווי מ'האט אים אראפגעלייגט דא. so די, אוי, כ'הער. געווען א הויכע חסיד, א קליינע א קליינע, יא, א לולב מיט א אתרוג. so זאגט די הייליגע, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, תא חזי קום זע, חוקת, זוהר חוקת דף קפ"ד עמוד א'. תא חזי קום זע, כתיב ס'שטייט ויאמר ה' אל משה, די אייבערשטער זאגט פאר משה, אל תירא אותו, האב נישט מורא פון אים, זאגט די זוהר הקדוש תרין אותוי אינון שלימים, ס'איז דא צוויי מאל אין די תורה, באורייתא אין די תורה, וואס ס'שטייט א שלימות, ס'איז די גאנצע ווארט איז גאנץ, בתרי ו' מיט צוויי ו', א' ו' ס' ו', חד דא, איינס דא ביי די משה, ביי די מעשה פון משה, וחד, און ביי די מעשה פון השבת אבידה, דארט שטייט עד דרוש אחיך אותו. ביי פרשת כי תצא, דארט ווי ביז ווילאנג דיין ברודער וועט אים גוט אויספארשן, אותו מיט א ו'. מאי טעמא? פארוואס שטייט דארט מיט א ו'? בגין דאינון אות ממש, ווייל מ'רעדט פון א אות ממש, פון א צייכן. אה, דער ראש אחיך מיינט אחיך ממש, אותו דבעי לפרשא ההיא אות דההיא אבידה, אז דער ברודער דארף אים דא יעצט זאגן אז איך האב געטראפן דאס, און ער דארף אים געבן א אות, א סימן צו ווייזן. אופך דיין אותו, די זעלבע זאך דעם ווארט דא, דער אותו דא, מיינט אויך א א אות. וועלכע אות? דא רעדט מען פון א ברית מילה, וואס איז אות היא לעולם. א ברית איז אויך א אות, איז א צייכן. דא אוג, דא רעדט מען פון אוג המלך הבשן, דאתדבק באברהם, עם אנשי בית אבא, ער איז געווארן connected דעמאלטס, געווארן אנגע hooked מיט אברהם, און ער איז געווארן פון די שטוב מענטשן דעמאלטס. וכד אתגזר אברהם, ווען אברהם האט זיך געמל'עט, מה כתיב, וואס שטייט דארטן? וכל אנשי ביתו, די גאנצע הויזגעזינד האבן זיך אויך מיטגעמל'עט, און ווער איז געווען דארטן? דא אוג אתגזר עמיה, אוג מלך הבשן האט זיך אויך דעמאלטס געמל'עט מיט אים. וקבל האי אות קדישא, און האט דעמאלטס אויך באקומען די אות ברית קודש, וכיוון דחמא אוג לישראל מקרבין גביה. אזוי ווי אוג האט געזען אז די אידן קומען זיך דארטן מלחמה האלטן, אמר האט ער געזאגט א מורא'דיגע זאך, הא ודאי אנא אקדמנא זכותא דקאים לון, איך איך האב דאך מקדים געווען די זכות פון מילה פאר זיי, איך האב מיך געמל'עט נאך פאר זיי האבן זיך געמל'עט, ודא שווה לקבלה, און דאס איז, עס וועט זיך, עס וועט קומען די זכות, העל איך זיכער האבן די כח צו מלחמה האלטן מיט די אידן. בהאי שעתא דחיל משה, אין יענע צייט האט משה זיך זייער דערשראקן, היאך יכיל לאיעקרא רשימא דרשים אברהם, וויאזוי קען איך עוקר זיין א ברית וואס אברהם אבינו האט אנגעצייכנט דארטן אין אוג? אמר האט ער געטראכט צו זיך, ודאי הא ימינא דילי מית, איך האב דאך געהאט א ימין, די רעכטע זייט, דאס איז געווען אהרן, אהרן איז דאך געווען מידת החסד, און אהרן איז דאך געווען א כהן, אשר כהניך תומיך וחסדיך, ער איז א חסד, כהן כהן איז דאך חסד, און איך דארף דאך צוקומען צו צו דעם צו מידת החסד כדי איך זאל קענען אויסאקערן דעם אויסרייסן דעם אויג, וויבאלד פון צד החסד איז געקומען אים די זכות, במילא איז האב איך נאר די כח פון דורך חסד אים ארויסצורייסן, איך קום מיט גבורה דא. איי וועסטו פרעגן וואס איז מיט אלעזר, אלעזר לעבט דאך נאך, אינימא הא אלעזר, זאגט ער אלעזר איז געווען ימינא דסיהרא, ווייל ס'איז געווען, ס'איז געווען, ס'שטייט אזוי, פני משה כפני חמה, משה'ס פנים איז געווען אזוי ווי די זון, און פני יהושע כפני לבנה, פני יהושע איז געווען אזוי ווי לבנה, במילא איז די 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 רעכטיגקייט פון די לבנה איז אנדערש פון ווי די רעכטיגקייט פון די זון, דער אויג איז געווען פון מידת החסד, אברהם איז געווען מידת החסד, און במילא וועלכע ימין קען איך אים אויסרייסן מיט? אינימא הא אלעזר ימינא דסיהרא, ער איז דאך די ימין פון די לבנה, ולא דילי, און נישט פון מיך פון די חמה, והאי אות לימינא היא, דאברהם לימינא היא, און דער אות וואס ער האט, וואס אויג האט, איז דאך פון מידת החסד פון אברהם, פון די מידת החסד. מיד אמר קודשא בריך הוא, דער אייבערשטער האט געזאגט, אל תירא אותו, האב נישט מורא פון דעם אותו, פון זיין אות ברית קודש, לא תדחל לההוא אות דיליה, שרעק דיך נישט פון זיין, פון זיין, פון זיין ברית. ואפילו לימינא לא איצטריך, דארפסט אפילו נישט צוקומען צו די מידת החסד אים אויסצורייסן, כי בידך נתתי איך האב עס איבערגעגעבן אין דיין הענט, שמאלא דילך יעקר ליה מעלמא, דיין לינקס, דיין דיין גבורה, העט אים אויסרייסן פון די וועלט, דהא הוא פגים רשימא דיליה, ווייל ער האט פוגם געווען אין זיין ברית קודש אין שווערע שלעכטע אופנים, און מאן דפגים להאי אות, ווער ס'איז פוגם אין דעם, אתחזי לאתעקרא מעלמא, פארלירט די protection וואס ער האט, ער האט געהאט protection, אות ברית קודש איז א protection, אבער איינמאל דו ביסט מלייקן אות ברית קודש, דעמאלטס רימאווסטו די protection און ער האט שוין רימאווד. כל שכן שמאלא דילך דאיהי ידך. זיכער, אחת כמה וכמה, דיין, דיין לינקע, דיין דיך, וואס איז דיין האנט, יעקר ליה מעלמא קען אים זיכער אויסרייסן פון די וועלט. בגין כך אתעקר מעלמא, און וועגן דעם העט ער ארויסגעוויסן ווערן פון די וועלט. אפילו דאיהו תקיפא מן בני גבוריא, אפילו ער איז שטערקער פון אלע גיבורים, ובעי לשצאה ליה דישראל, און ער האט געוואלט אויסרייסן די אידן, דעמאלטס האט אויפגעהויבן די בארג, האט געוואלט אויסרייסן אלע אידן, נפל בידיה דמשה, איז ער אריינגעפאלן אין משה'ס האנט, ואשתצאי, און ער האט זיי, ער האט אים אויסגעריסן, בגין כך כולא שצי' ישראל, וועגן דעם האבן. האט מען אויסגעהארגעט אלע, די אידן האבן אויסגעריסן זיי אלע, בנוי, זיינע קינדער, וכל עמי, און זיין גאנצע פאלק, וכל דיליה, און אלעס וואס איז געווען געהערט צו אים. כמוה דכתיב שטייט ויכו אותו ואת בניו ואת כל עמו, מען האט אים געשלאגן און זיינע זין און זיין פאלק, וכתיב ונח אותו ואת בניו, און דארטן שטייט נישט בניו מיט א י', שטייט בניו אן א י', וואס מיינט צו זאגן בנו, וקרינן ב, ניין, ס'שטייט בנו, יא, ס'פעלט א י', ס'איז בנו, וקרינן בנו, והא חבריא, אז וואס? אז ער געהאט א זון וואס איז געווען פונקט אזא גיבור ווי אים, ער געהאט א בנו וואס איז געווען זיין ממלא מקום, ער האט געדארפט זיין פונקט זיין נעקסטע אויג, און ער איז אויך געגאנגען, געהארגעט ווי הייסט ער נאר פון איראן? און די נעקסטע האט מען אויך, יא, משתבח ממש, מיט איינעם, מען דארף האנדלן גלייך דעם צווייטן, אזוי איז נישטא קיין קיין וואס גייט ווייטער. זכאין אין ישראל דמשה נביא הוה בינייהו, וואויל איז די אידן אז זיי האבן געהאט משה וואס איז געווען די נביא צווישן זיי, דבגיניה וואס וועגן אים עבד קודשא בריך הוא כל הני אתוון וואס די אייבערשטער האט געמאכט אלע אותות און מופתים און אלעס צוליב אים, ואוקמוה דאס האט מען שוין פעסטגעשטעלט, וקודשא בריך הוא לא גזר קיומיה עם שאר עמא לאתקשרא ביה, און דער אייבערשטער האט נישט גוזר געווען די בונד מיט אלע אנדערע פעלקער צו מקשר זיין מיט זיי, אלא עם ישראל, נאר מיט די אידישע קינדער, דאינון בני דאברהם וואס זיי זענען די אייניקלעך פון אברהם אבינו, דכתיב ביה וואס עס שטייט דארטן, והקימותי בריתי, און נאכדעם שטייט ווייטער ביני ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם, וכתיב עס שטייט נאכדעם ואני זאת בריתי אותם אמר ה' רוחי אשר עליך לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך אמר ה' עד עולם ברוך השם לעולם אמן ואמן. יעצט גייען מיר אריין אין רמב ם. אוי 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 ניין ניין מאך דיך נישט צו. מ'גייט לערנען צו הלכה און מוסר. א קורצע שיעור איז געווארן אביסל לענגער ווי איך האב געמיינט. וויפיל איז באלד שוין צוויי שעה? שוין געוואלד געוואר ווערן. beautiful. אה really? okay איך מוז לויפן. אה. זאגט די הייליגע מ. אה, כ'האב פארגעסן כ'האב א appointment. okay. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות פרה אדומה פרק א', כל העוסקים בפרה מתחילה ועד סוף, שהיו טבולי יום כשרים למעשה הפרה, ולקדש ולהזות בעפרה, ואף על פי שעדיין לא העריב שמשון, שזה שנאמר בכל פרשה איש טהור, וואס זאגסטו דא? וואס שרייסטו לשון קודש? לאמיך זאגן אויף אידיש. okay, אלע מענטשן וואס האבן זיך באשעפטיגט מיט די פרה אדומה, פון אנהייב ביזן סוף, ביזן end, וואס זענען געווען טבולי יום, זענען געווען טמא, זיי האבן זיך שוין גע'טובל'ט, כשרים למעשה הפרה, זענען כשר צו טון אלעס וואס מען געדארפט טון מיט די פרה אדומה, לקדש, צו הייליגן די וואסער, להזות מעפרה, צו שפריצן פון די אש, ואף על פי שעדיין לא העריב שמשון, אפילו די זון איז נאכנישט אונטערגעגאנגען. שזה שנאמר בכל הפרשה, איש טהור, ער רופט עס איש טהור, הוא הטהור למעשר שני, מיינט צו זאגן ער איז טהור צו עסן מעשר שני, אף על פי שאינו טהור לתרומה, עד שיערב שמשו, ער ווארט ביז ווילאנג די זון אונטערגייט און דעמאלטס קען ער עסן תרומה, אבער הרי זה טהור לפרה, פאר פרה אדומה איז ער הייס טהור. הצדוקים היו אומרים, צדוקים די אפיקורסים פלעגן זאגן, שאין מעשה הפרה כשר אלא במעורב השמש, נאר איינער וואס איז שוין געגאנגען די זון איז אונטערגעגאנגען, לפיכך דארטן ווען ס'איז געווען א צדוקי וואס האט געטון עפעס, האט מען דווקא געטון אנדערש, לפיכך היו בית דין בבית שני מטמאין את הכהן, מ'האט מטמא געווען די כהן, השורף את הפרה בשרץ וכיוצא בו, מ'האט אים אונטערגעשטעלט א שרץ, וטובל, און נאכדעם האט ער זיך געטובל'ט, ואחר כך עוסק בה, כדי לבטל דברי אלה הזדים, די אלע די אלע אפיקורסים, שמורים מהעולה עליכם לומר קבלה, וואס זיי לערנען נישט ווי די חכמים האבן געלערנט, וכן כל הכלים שמכניסין לתוכם אבר הפרה וכולם טבולי יום. אלע כלים האט מען אויך געווען, איז געווען, און געטון מיט אלע כלים וואס מען האט געדארפט טון צו די אש די פרה אדומה, האבן אלע מטמא געווען און גלייך גע'טובל'ט. החותך שפופרת, איינער שניידט אים א pipe של קנה, להניח בה אפר החטאת, זאל אריינלייגן דארט אש פון פרה אדומה, יטמא אותה, זאל עס קודם מטמא זיין, ויטבילנה, זאל עס טובל'ן ואחר כך יניח בה. והחותכה, און דער וואס שניידט אפ די רער, והמטבילה, און עס טובל'ט, טעון טבילה, דארף ער זיך אויך אליינס טובל'ן, מפני שהוא כטמא מת בשביעי שלו, אין די זיבעטע טאג פון אים, יא. ולפיכך אינה צריכה הזאה שלישי ושביעי, דארף ער נאר טבילה ווען דארף נישט מ'זאל שפריצן אויף אים די וואסער פון די פרה אדומה אינעם דריטן און זיבעטן טאג, אלא מטמא כדי להראות לצדוקים, אלעס נאר צו ווייזן פאר צדוקים ומטבילה ומטובל ונותן בה מגד לחי. מוסר זאגט פון ספר חסידים סימן ק"ז, כל המונע ספר תורה מלהכניס לתוך ארון הקודש, איינער וואס בלאקט א ספר תורה זאל נישט קענען אדורך גיין דארטן, כגון הקובר בית הכנסת לפני ההיכל, איינער וואס האט עפעס וועגן ער שרייט אין שול אויף א מענטש, ער האט מיט אים אפצורעכטן. וואס? ער איז אים שולדיג געלט אדער עפעס, ער ברוגז, ער בלאקט די ספר תורה מיט דעם, ער לאזט נישט אריין די ספר תורה אין ארון הקודש, ביז מען וועט אים טון וואס ער וויל, יא, ער בלאקט, ער בלאקט, ער בלאקט ארץ ישראל, מען בלאקט די, מען בלאקט, וואס בלאקסטו? האסט מיט אים א געפעכט? גיי גיי fight מיט אים, מאך נישט קיין חרבנות איבעראל, דא רעדט מען פון א ספר תורה, וכן הרוצה להכריח, איינער וויל צווינגען די מענטשן, לדחוק את הקהל שיעשו חפצם צו טון וואס ער וויל, ברויך טון וואס איך וויל, והטובים אומרים, די גוטע מענטשן זאגן שלא כדין אתה עושה, האסט נישט געטון ווי עס דארף צו זיין, עתידה תורה שתצעק, ווען די תורה וועט קומען שרייען ותכריז את נשמתו, און וועט אויסרופן אויף די נשמה פון דעם מענטש, איש פלוני, דער דאזיגער מענטש, אל יבא למקום פלוני בשלום, זאל נישט אנקומען צו יענעם פלאץ דארטן ווי ער דארף אנצוקומען בשלום. ואם תעכב את התפילה, אויב וועסטו פארהאלטן די תפילה און דאווענען אין שול, והטובים אומרים שלא כדין אתה עושה ואינו שומע אליהם, לעתיד לבוא מתפללים משתחווים, ולא יזכה להיות עמהם וועט נישט זוכה זיין צו זיין במשיח וועט קומען, וועט מען ווייזן מיט די פינגער, די זענען נישט די מענטשן. האומר לחבירו, תושיט לו ספר, אויב איינער זאגט צו זיין חבר דערלאנג מיך א ספר תורה, יקחנו בימינו זאל מען עס נעמען מיט די רעכטע האנט ולא בשמאלו און נישט מיט די לינקע האנט, לפי שהתורה ניתנה בימין שנאמר בימינו אש דת למו. ברוך השם לעולם לעולם אמן ו. אמן.